الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъ данделъун руго, нилъеца районный имам Сиражудин хӀажиги ахӀана, гӀицӀго гьаб нилъер гӀадаталдаса эхеде чанги бичӀчӀулел кколел руго, бичӀчӀуларги кколел руго. Гьеб кӀудияб, нилъеда дун вукӀана, нилъер цо гьедигӀан цо кӀудияб ахӀиго гьечӀин гьелдаса эхеде гӀодобе биччан бугилан, балагьар мехалъ жанирго лъидани абичӀого жанирго батулеб буго гъозул абизе жогиха, бицине жоги. Нилъеца суалал хъвазе, гьабаса дица гьабиоги кьела, живас суалал хъван лисалда хӀадурун, цере гьелъе жавабги кьела. Иншаллагь рахман, нилъеца тӀо Сиражудин хӀажи рагӀи кьела гьеб гӀадаталъул хӀакъалъулъ бицине. Хварав чияс хадув гьабулеб жоялъул хасго. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул яцал, Шамильский районалъул руччаби, тӀаса бакълъухъ росдал руччаби. Нужда тӀоцебесеб иргаялда баркула буго гьаб тӀаде щвараб Рамазан моцӀ. Аллагьас къабул гьареги нилъер ккураб кӀалалги, гьабураб гӀибадатги, рарал тарахӀалги. Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьареги кинабниги квешабщиналдасан, Аллагьас нилъее кинабниги лъикӀабщиналъе тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъ цӀунаги дуниял ахираталъул балагь-гӀазабалдасанги. ГьабсагӀат ниж руго гьитӀинабго сабаблъун ругел чагӀи. Дунги гьав нужер имам Дибир КъурамухӀаммадги, цинги Камил хӀажиги, ниж руго кутакалда гьитӀинал сабабалха. Гьанже нужеда жо бичӀчӀулищ, бичӀчӀуларищали гьеб бараб буго Аллагьасул тӀоритӀиялда. Аллагьас тӀоритӀей киналго. Гъоб гьабсагӀат щай гьадинан захӀмалъулеб бугеб? ЦохӀо нилъер районалда бугеб жо гурелъулха, Дагъистаналдаго. Щай захӀмалъулеб бугеб гӀадатал тезе? Гьеб суал кьураб мехалъ гьадинаб жаваб букӀунеб буго, батӀияб батизеги бегьулаха дида кколеб жо. Гьаб цо 70 соналъ букӀинчӀищха коммунизма, гъолъ хисизе гьаруна гӀадамазул гӀакълаби, кинабниги жо хисизе гьабуна. Цинги дин нахъе босизе хӀалтӀана, гӀемер гӀалимчи вачун ана, гӀемер гӀелму бахчана. Цинги хутӀана дагьа-дагьа жо, рес бугеб къагӀидалъ гьабун, нилъеда лъала, нилъер чӀахӀиял чагӀаца, устарзабаца, къаддасаллагьу асрарагьум, кинан цӀунараб дин бугебгӀагиха, доб заманалъ хутӀарабгӀаги дин кин цӀунун букӀарабалиха. Гьанже гъодинан гӀелму дагь гурого букӀунгутӀиялъ, байбихьана цинги гӀадамаца гьадинанги лъикӀ букӀунеб батилинги абун, батӀи-батӀияб жо гьабизе. Гьанже гъол свериларищ гӀадатазде? ГӀадатазде сверана. Гьанже гъоб гӀадат жаниб бессун, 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 чиясда жаниб гъоб бессараб мехалъ, гъоб гӀадаталдасан ратӀалъизе кӀоларо. Гъоб ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Буружалда хъвалеб буго, цогидаса накълу гьабунха гъоб. ГӀадатал тей карандаса тӀвеялдаса захӀматаб бугин абунха. ГьедигӀан захӀматаб жо буго гьеб. Гьелъ абулеб буго дицаха, Аллагьасда бараб буго тӀоритӀел. Нижеда тӀадаб буго, нилъер гьаб заманаялъ нижеда ккун бугелъулха гьаб кӀудияб груз, гьаб масъулият, нужехъе гьаб дин, битӀараб дин щвезабизе. Гьел цинги нижеца нижеда лъалеб жо бицилаха. Цоги, мисалалъе, гӀемерис чияс абуларищха гъоб гӀадатал хвезе гьарулагун, чӀезе гьарулагун, нужеца гьабулеб щиб? Устарзабаца гурищ гъоб гьабулеб букӀараб? Бакълъухъ кӀудияс, къуддиса гурищ гъоб гьабулеб букӀараб? Амха. Нилъеда лъазе ккола, гьаб диналда жаниб рукӀуна аслабиги, аслабиги рукӀуна диналда жанир. Гъол аслабазул фаргӀалги рукӀуна. Аслабаздасан рикьала бикьун унеб жо гъоб аслуялдасан. Гьанже аслу ккола, мисалалъе, хвалида хурхараб бицанацинха. Аслу ккола щиб жо? Хварав чи чуризеги, чуриги, мусру байги, цинги жаназаду как байги, вукъиги. Гьале аслу ункъо. Гьанже гьаб аслуялда тӀаде бачӀунебщинаб жо ккола фаргӀал, фуругӀал. Гъол фуругӀал гьал аслаби хисаризе бегьуларо киданиги. ФуругӀалин абунани, заман бихьун, хӀажат бихьун хисизеги бегьула. ФуругӀал. Гьанже, мисалалъе, садакъа гьечӀищха бищунго хварав чи жинда хурхизе анищлъун букӀунеб жоха хварав чи, гьаб хварав чиясул мисал букӀунеб буго, гьаб кӀудияб океаналда рахьадалда жанив гӀанкъулев чиясул мисал. Гъосицинги цо гьитӀинаб жо бугониги, цӀулал кесек бугонаниги, цо хурхизе жо щвелародайин абун вукӀунарищха гъов гӀанкъичӀого вукӀине? Гьагъадинаб мисал букӀунеб буго хварав чиясул, гьанчо гъоб, гъоба рахьадалда жаниб батулеб цо гьитӀинаб хъарщелъул кесек гӀадинаха, гъоб садакъа, кьураб садакъа, гъоб батулеб буцин гъов хварав чияс гьадин хурхизе, хвасарлъизе вукӀине. Гьелдаса кӀудияб пайда бугеб жо букӀуна гьечӀо гъосиеха. Гьанже гъоб садакъа кинаб садакъа гъоб? Гъоб мекъияб бичӀчӀи ккун буго нилъер гъоб садакъаялъул. Гъоб хӀакъикъаталда чи чӀаго вукӀадго гьабураб садакъа буго бищунго кумек гьабулеб жо. ЧӀаго рукӀадго гьабураб садакъа буго. Хун хадуб, я гьабила гъоб нилъеда хадуб гъоб садакъа, я гьабиларо. Я Аллагьасе гӀоло гьабила гъоб, я гӀадат хӀисабалда гьабила гъоб. ГӀадат хӀисабалда гьабунани кири щвеларо я гьабурасе, я хварасе. Аллагьасе гӀоло гьабунани, букӀине кколеб куцалъги гьабунани, садакъа щолеб хӀалалъги гьабунани, щвела кири кьурасеги, щвела пайда хварасеги. ГьабсагӀат ниж руго, хириял диналъул яцалха, нужехъе, нужедаги гурхӀун, нужер нилъерха хвараздаги гурхӀун, нужедаги гурхӀун, бицунел чагӀи руго нижха. Ну, мисалалъе, нужеда ракӀалда иш кколеб, ниж гьадинан рачӀинеги рачӀун, гӀадатал хвезе гьарулел цо тушбаби ругин абун, нужее квешлъи бокьарал, яги нужер хваразе квешлъи бокьарал, яги гъозие пайда букӀинчӀел чагӀи ругинищ нужеда кколел? Валлагь, гьечӀоха. Ниж руго Къуръан-хӀадисалда куцарал чагӀи, Къуръан-хӀадисалъ лъикӀлъиялдего руго нилъ рачизеги рачуларо, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламги, рахӀматго руго нилъее бачӀичӀо. Аллагьас Къуръаналда абулеб бугелъулха: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Аллагьас абулеб буго: «Дица мун рахӀматлъун гурого витӀичӀо гӀаламалъе». Гьанже гьеб рахӀмат нижецаги нужехъе бачӀине кколаха. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тараб гьагъаб рахӀмат бачӀине ккола нижецаги. Гьелъ нижеца абула нужеда: гьабе садакъа, хваразда хадуб садакъаги гьабе, хвезегӀан чӀагоги гьабе садакъа. Амма щолеб къагӀидаялъ гьабеха. Щолареб къагӀидаялъ гьабун щиб гъолъул пайда? ЦохӀо щиб пайда букӀунеб? ЦохӀо гӀадамаца рецц, гӀадамазул рецц. Гьав чияс гьаб пуланаб жо гьабунаха хварав чияс хадуб. Бихьуларищ цо? Гьанже гъоб гӀадаталги, гьаб цо жоялъ гӀоло гьабулаха гъоб. Гьанже гӀадаталги сунда бан букӀунеб? Нужеца мекъи ватани витӀизавизеги бегьула дунха. ГӀадатал гьарула цохӀого цо гӀайиб чӀваялдаса хӀинкъун. ГӀемерисецаха. Цо-цояцани гъоб гьабула гӀадат хӀисабадаха. Амма гӀемерисеца гъоб гьабула гӀайиб чӀвалас хӀинкъун. Гьанже нилъеда лъазе кколеб жо буго, гъов Аллагь разиги гьавун, гӀадамал рази гьаричӀого танани, Аллагьас цо дагьаб заманалдасан гъол гӀадамалги рази гьаризе руго. Аллагьасул ццин бахъинеги гьабун, гӀадамал рази гьарунани, гӀадаталги гьарунха, цо дагьаб заманалдаса гъол гӀадамазулги ццин бахъине буго. Гьединан лъун бугоха гьеб. Гьеб буго шаригӀат, гьединан. Гьанже кин абилеб? Мисалалъе, нужеца гьабсагӀат хӀисабалъе босеха, гьабсагӀат чӀаго руго нуж. ГӀемерисеца толо буго нахъе гӀарац лъун. 70-ги, 100-ги, 150-ги, 200-ги азарго гъурущ толо буго нахъе лъун. Щиб абизе гьаб? Гьаб хвараб мехалъ хадуб бикьизе. Кинаб нухалда? ГӀадаталъул нухалдаха. ТӀокӀаб батӀияб жо гьечӀоха, гӀадаталъул нухалда. Гьанже нижеца абулеб бугоха гьадинан: нужеца чӀаго рукӀадго кьураб цо гъурущ нужее лъикӀаб буго хун хадуб нужеда хадуб кьураб миллионалдасан. Гьеб гьадинан гьаваладасан босараб калам гуро. Гьеб буго хӀакъикъаталда бугеб жо. Нужеца чӀаго рукӀадго балагье кибе кьезе мустахӀикъаб бугеб гьагъаб гӀарац. Нужее хвараб мехалъ пайда букӀун батанани. Гьединан балагье, мажгитищ бугеб хӀажатлъун, мадрасайищ бугеб, цинги цоги-цогида пайда бугеб, яги цо нилъеда ккарал чагӀийищ ругел ресукълъиялда ругел. Нилъеда лъала МахӀачхъалада букӀана цин рагьун благотворительный фонд «Инсанин» абунха. Кутакалда гӀемер гӀадамазе лъикӀлъи гьабулеб. Гьанже щибаб районалда рагьунги буго. Районалда жаниб щибаб росулъ гьелъул представительги толо вуго. Гьикъе гьев представителасда, бугищ хӀажат ккун сундегӀаги. Цинги дица гьадинан кумек гьабила, дица садакъа кьела. Гьеле гьеб буго нужеда малъизе бокьараб жо. Нужеца гьабе гьабсагӀатго. Хвараб мехалъ я гьабила, я гьабиларо. Нилъеда лъала кутакалда кӀудияб рахӀмат, цӀоб лъун бугеб жо буго нилъее. Аллагьас хун хадубги, мисал, нилъерго гӀамалал дагь рукӀун ратанигиха, хун хадубги нилъеда хадуб жо гьабизе рес букӀинги, нилъее гъолъул кири щвейги. КӀудияб рахӀмат буго гьеб жо. ТӀоцебе Къуръаналда ТӀадегӀан Аллагьас рещтӀун букӀана: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى». صدق الله العظيم. Чиясе букӀине гьечӀо гъос жинцаго гӀамал гьабураб жо гурого, абураб аят. Ай, гъосда хадуб лъица щиб гьабунаниги гъосие кириги пайдаги щвезе гьечӀо абураб магӀна букӀана гъолъул. Хадубцинги Аллагьас рещтӀана аят гьадинаб: «بسم الله الرحمن الرحيم. وألحقنا بهم ذريتهم». صدق الله العظيم. Дица нахъригӀизе гьаруна гьезда гьезул зуррият. Ай, гъолъул магӀна ккола, гъоб зуррияталъ гьабураб, гъозул нахъе хутӀарал лъималаца, гӀага-боржарацаха гьабураб жоги гъозие щолин абураб магӀна. Гьанже гьелда божилъиги гьабун чӀезеги гӀакълуялъа кколаро. Щайгурелъул, гъоб нилъеца авалалда абураб жоялъе гӀолоха. Гъоб гӀадат хӀисабалда гьабулеб буго гъоб. ГӀадат хӀисабалда гьабураб жо щоларо. Гьеб жо якъинго лъалеб жо буго гьеб жоха. Нилъеда лъала Шамил имам къуддиса сирругьуяс кинан рагъ балеб букӀараб гӀадатазда данде. Доб мехалъги гьадинан Дагъистаналда бессун букӀараб жоха гъоб гӀадаталги жоги. Гьебха. Цинги, гьелцинги васияталдаги хъвай, жиндир гьаб хутӀараб, хутӀун батани тарикат, гӀарац, гьаб хвезе гьабе цӀикӀкӀун пайда бугеб бакӀалде. Рес бугесеги гьечӀесеги, цинги къваригӀел бугесеги гьечӀесеги бикьичӀогон, гъол пакеталги гьарун, цоги-цогидаб жоги гьабун, цо кӀиго чиясе щвезе гьабейин абе, хӀажат ккарав чиясе. Гьанже заман нилъер ракъго заман гьечӀо. Гьагъоб бицунаго хутӀана, щай гъоб бакълъун кӀудияв чиясги къуддиса сирругьуяс, цогидал устарзабацаги щай доб заманалъ садакъа бикьин абулеб букӀара. Доб заман букӀана ресукъаб заман. Дидани гьеб заман лъаларо, алхӀамдулиллагь, дида эбел-инсуцаги бицулаха. Кутакада ракъул заман. Инсуца бицуна, хӀатта хӀатӀида ретӀизе хьитал гьечӀого, хӀатӀи гӀицӀго хьвадулел рукӀаниланха. Ва гьединаб заманалъ бегьилаха гӀадамазе садакъа кьезеги, цинги Аллагьасе гӀолоха кьолебги букӀуна гъоб. Гьанже заманалъ гьабулеб жо гьечӀоха гьединан. Рокъоб цӀун холодильникалги руго, подвалалги руго, кладовкабиги руго. Вай, уна руго Къулгьуялде магӀи рокъоре, цо пакетал росун рачӀунел руго рокъоре. Гъоб жо садакъайищ? Щиб жо гъоб кколеб? Гьел цинги гьари буго нужедаха гӀадатал, гьабсагӀат, алхӀамдулиллагь, дун вохарав жо вуго, Къурбан МухӀаммадица бицараб гъадида, гьаб ахиралда цо кӀиго хвел ккараб мехалъ, гьабичӀила щибгӀаги жойин амха. Кутакада вохана дун, дун щибизегӀагида гьанив вачӀанин ккан дида ракӀалда. Гьанже хадур ракӀалда ккана, цо нужеда жаниб гъоб букӀунарищха, всё равно багъула, гьаб щайда гьадин, гьаб щайда гьадинан, цо дагьаб гъоб щула гьабилин абураб жо ккана ракӀалдаха. ИгӀтикъад камиллъизе букӀине нужерго, ракӀалда чӀей букӀине. Гьел цинги хвезегӀан тезеги тоге, бугеб жоги бикье садакъаде, цинги пайдаябщинаб бакӀги балагьун, гьагъаб фонд инсаналъ цебесеб балагьун бикьун, мисалалъе, рукъ бухӀарав чи вукӀуна. Рукъ базе рес гьечӀогун, цинги цогидал чагӀазул хутӀарав, нилъеда лъала цоги чиясул рокъов рукӀине ккани, кигӀан кӀудияб нич букӀунеб жо гьеб. Гьединал бакӀал рукӀуна. Налъукье ккарав чи вукӀуна, хӀалалаб жоялъе налъиги босунха, мисалалъе, налъукье ккарав чи. Мисалалъе, дун ккана налъукье рукъ балагунха. Цогидалги ккола гури гъодинан налъукье. Рукъ бай гъоб хӀалалаб жолъалха. Гъодинан налъукье ккарал рукӀуна. Цоги-цогидал рукӀуна. Мисалалъе, имамзабазе, дибирзабазе цо-цо мехалъ мажгиталасан ва зарплата чӀезабизе рес букӀунаро, гъоба жо гьечӀолъиялъ. Ва гьеб гурищха хӀажат ккун бугеб бакӀ? Гьенибе щай кьолареб? ХӀинкъуге, хириял диналъул яцал, гӀайиб чӀвалезасан. ХӀинкъуге, нужеца абе, нижеда имамас гьадинан абунаха. Нижеца имамасда гьикъизе кколаха шаргӀалъул нух. Нужеда гьикъулеб буго гьабсагӀат, гьаб хвел тӀобитӀи шаргӀалдасан кколищ? Ккола. Гьанже шаргӀалъул суал лъалел чагӀи ругищ руччаби? Яги руччаби гӀемерисел домохозяйкабийищ? ШаргӀалъул суал лъалел чи щал? ЦӀаларал чагӀи гурищ? Гьав нужер дибир цӀалун вукӀиналъ гурищ дибирлъун тун вугев нужее? Гьанже нижеца рачӀинеги рачӀун лъугьунаругури нужер хӀалтӀиялда гъорлъе, воре, дида лъала гьаб рукъ бакӀаризеги, гьаб посуда чуризеги, гьаб хӀан бахъизеги, гӀака бечӀчӀизеги. Дида лъалаинги абун ниж рачӀунаругури нужехъе. Нужги лъугьунгеха нижеда, нужеца лъикӀ лъала шаргӀанги абун, кколарищин жо гьабизе. ГӀадаталха. БитӀарай гьечӀищха? Гьединан абе, гьаб жо буго шаргӀалъул нух, шаргӀалъул нух дица имамасдаги гьикъана, имамас дида гьадинан абизеги абуна, дица тӀокӀаб жо тӀадехун гьабуларо. Кидаго чӀахӀиял чагӀи, асхӀабзаби, табигӀунал реццул рукӀана, жинда, жиндие гӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъ асар гьабуларевин абун. ГӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъ асар гьабуларев, гьеб буго кутакалда кӀудияб рецц чиясе. Нужги рукӀа гьединан. ГӀайиб чӀвалев чиясул гӀайибалъ асар гьабуларелъун рукӀа. Аллагьас тавфикъ кьеги гьединан рукӀинеха. Гьанже гьеб хвел-хобалда хурхараб гӀадатал. Гьанже цоги букӀунелъулха ригьин цӀаялда хурхараб. Гьебги кутакалда гӀорхъолъа унеб буго. Гьеб цӀакъго-цӀакъго, гьалдасанги цӀикӀкӀараб питна буго гьебха. Щайин абунани, гӀолохъаби хутӀула руго 25, 30 сон базегӀан, хъизан гьабизе кӀоларогун гӀемерисел гӀолохъаби. Рес бугеца гьабиларищха? Гьанже сунца гъоб? ГӀадатаца. Магьарде лъолеб жо кӀодолъиялъ. Магьарде лъолеб жо гуроха гьанже абулеб, чумадан кӀодолъиялъ. Цинги тӀалабал гӀемерлъиялъ. Цоги-цогидал день рождения абун, цогидал баргъичхъейин абун, гьединащинал гӀадатаца захӀмалъулеб буго кутакалда. Гьел цинги шаргӀалъул нух кинаб бугеб? ШаргӀалъул нух буго гьадинаб. Нужехъе вачӀараб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, нужехъе вачӀараб мехалъ, нуж жиндир диналдаги, жиндир тӀабигӀат-гӀамалалдаги разияв чи, нужеца гьесие яс кье. КьечӀонани, пасалъи букӀине буго дуниялалда. Пасалъи кинан? ГӀолохъанчи вуго, кигӀан нич бугеб жо бугонанги хабицине. ГӀолохъанчи вуго гьава, шагьват цӀикӀкӀарав чи. Гъов чиясе жиндир заманалда хъизан гьабизе рес кьечӀонани, кьезе рес бугел чагӀаца, гъос гьабураб мунагьалъул жаваб кьезе буго гъол чагӀаца. Мунагь ккечӀого хутӀуларелъулха. Гьелцинги гьединан гьел гӀадатал гьарулел чагӀаца кьезе буго жаваб гъолъул. Гьеб жаваб кьезе кӀвезе бугищ къиямасеб къоялъ, нуж ургъеха? Кьезе кӀвезе бугищали? КӀвезе батичӀони кьезе, гьеб мехалъ гьаруге гьединал гӀадатал. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун бугищ гъоба, нужехъе вачӀараб мехалъ, цо чи нужеца гьикъе, а мун кив хӀалтӀулев, а дур рукъ бугищ, а дур щиб магӀишат яшав бугеб, а дуца кигӀан кьезе бугеб, чемодан кигӀан битӀизе бугеб, месед кигӀан бачӀине бугеб? ГьечӀогури. Нужеца яс кье, ин абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Кьеха, нилъер Бичасул авараг вугелъулха, нилъ къиямасеб къоялъ хвасар гьаризе ругев, нилъее шафагӀат гьабизе бугев. Суал раси Къуръан. ГьечӀи? Суал хъван жо гуруги, суал хъвай кинаса, бокьаран суал хъвай. Гьанже, хириял диналъул яцал, авараг гӀалайгьиссалату вассалам вуго нилъее шафагӀат гьабизе бугев чи къиямасеб къоялъ. Нилъер хьулги буго гьелде, Аллагьас нилъ гьареги МухӀаммад аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам шафагӀат гьабулездасан. Амма нилъ ургъизе ккола, кинабгӀаги жо гӀадаталде буссинеги гьабун, щибгӀаги аварагас абураб нахъ рилълъинчӀогун, къиямасеб къоялъ гъосда аскӀоре анани, дие шафагӀат гьабе, Бичасул аварагин абун. Щиб гьумергун гъосда цере рахъун чӀезе ругел? Гъос гьикъизе гьечӀин нилъеда кӀал. Нужеца щайха гьаб гьадинги-гьадинги гьабулеб букӀараб? Гьаб дин нужеца щай нужехъе бокьухъе цӀацӀалеб букӀараб? Гьикъизе буго. Гьелцинги хьул буго, кӀудияб хьул буго Аллагьасдеха, Аллагьас нилъ битӀараб нухалда тӀоритӀилин, цинги гьаб Дагъистанда ругел, цинги гьаб росабалъ ругел гӀадатаздасан рикӀкӀадги гьарилин, кинабниги жо шаргӀалъул нухалда гьабизе тавфикъ кьелин нилъейин абун. Хьул буго кӀудияб. Цоги, цо кӀиго рагӀи абизе бокьун букӀана идараялъул, динияб идараялъул хӀакъалъ, гьанже муфтиятин абула гъолдеха. Муфтият, нилъер Дагъистаналъул муфтият. Гьагъаб муфтияталъ гьабулебщинаб жо буго нилъее маслихӀаталъе гьабулеб жо, нилъер гӀелму цӀикӀкӀизабулеб жо, нилъее къиямасеб къоялъ лъикӀаб рукъ щвеялъе гӀоло гьабулеб жо буго муфтияталъ гьабулебщинаб жоха. Гьанже цо-цо кӀи-кӀи чияс бицараб жодаги божун, муфтияталда хӀалтӀулел чагӀазде рагӀаби рехизе лъикӀ гьечӀо. Мунагь кколев чиги, кколарев чиги, хатӀа кколарев чиги вукӀунаро. Гьезда гъорлъ уна муфтияталда идаралда хӀалтӀулел чагӀиги. ХатӀа ккезе бегьула, ошибка ккезе бегьула. Амма ошибка кканилан абун, кинабниги гъозул хӀалтӀиялда хӀуш цӀазе бегьуларо. ХӀуш цӀазе бегьуларо. Гьеб мекъи буго. Дица нужеда абила цо шукру гьабизе, кутакалда шукру гьабизе кколеб жо нилъеца. Дун Крымалда вукӀана лъагӀелалъ. Гьанже гӀемер чи вихьана, муфти вихьана дозул, муфтиясул замал рихьана, имамзаби рихьана. ЦогӀаги къо букӀинчӀо, цо жоги бихьун, шукру гьабизе кӀаладе бачӀинчӀеб. Нилъер гьаниб бугеб хӀал-лъаялъ. Муфти, Крымалда вугев муфтиха. Гьагъав чи вуго гӀадамазухъе, я Аллагь, гӀадамазухъе лъай щогеги исламалъулин абун вугев чи. Я Аллагь, щогеги лъай гӀадамазухъейин абун вугев чи. Щай гъоб? Щайгурелъул гъоб муфтиялъул макъам бугелъулха, должность. Гъоб гӀадамазухъе лъай щванани, гӀадамал дагьа цӀикӀкӀун лъайги щунха, гьасдаса, гьав жагьил чи вуго гьав муфти. Гьасдаса цӀикӀкӀун лъайги щун, гьав сместить гьавилин хӀинкъун гъваса. Гъосул бакӀалъ цогидав вачӀилин хӀинкъун. РакӀарун имамзаби, Кремалъул имамзаби ракӀарун, вореха, Дагъистаниялда цебе имамлъи гьабизе риччаге. Вореха, Дагъистаниялда дарс ккезе тоге. Вореха, «Ассалам» газета бикьизе тоге. Вореха, мажгитаздаса нахъе рос «Ассалам» газетаби. Гьагъадинан лъазе гьабула имамзабазда. Нилъер бугищ гьединаб хӀал? Нилъер муфти кӀудияв къуддиса сирругьу вуго, кинандай гӀадамазул лъай цӀикӀкӀизабила, кинандай гӀадамал жужахӀалдаса хвасар гьарила, алжанда цӀикӀкӀун лъикӀаб рукъ кинанда щвезе гьабила, абун ургъулев вугев чи. Гьесул кумекчагӀи руго кинаниги рухӀ хӀалтӀулел чагӀи. Гьеб мехалъ цинги нилъеца муфтияталъ гьабулеб хӀалтӀиялде цо рагӀи реханани, гьеб рагӀи уна кибниги хъвачӀого кӀудиясде. Муфти кӀудиясде уна гьеб жо. Нахъеги абулев, камилал чагӀи рукӀунаро. Цо-цо гъалатӀ ккезе бегьула. Нужеца гӀадамаца нужехъе хабар босун бачӀараб мехалъ, муфтияталда ругел хӀалтӀухъабазул хӀакъалъ. Нужеца абе, нилъго гӀадинал чи руха гъол, мунагьги ккола гъозухъа. Гъозул ккараб цо мунагь, цо ошибка, гьадинаб добасахун, гьанисахун биччазе бегьула, амма гъоз гьабулеб лъикӀлъи гӀемер буго. Гъоз гьабулеб дагӀватги гӀемер буго. Гьединан щай абулареб? Гъоб гьанже руччабазда бицичӀого лъидаха бицилеб? Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб буго, гъоб МигӀражалде вахараб сордоялъ жинда бихьизабунила Аллагьас жужахӀха. БукӀине бугеб къагӀидаялъха, хадубехун, уже къиямасеб къоги чӀун хадуб. Цинги жинда гьенир рихьизарунила Аллагьас гӀемерисеб гьеб жужахӀалъул агьлу руччаби. АгӀазаналлагь, Аллагьас цӀунаги киналго. Гьанже жинца гьикъанила, щай гьал гӀемерисел руччаби ругел жужахӀалдайин абунха. Гьеб мехалъ абунила жинда, абулеб буго Бичасул аварагас: «يكثرن اللعن ويكفرن العشير». НагӀанаги гӀемер гьабулин, жодай гьабуралъ лъикӀлъиги лъаларин. ГьабсагӀатха, цо дагьаб гӀагицин бахъанани, руччабаца росасда кинабниги квешабщинаб жо гӀунтӀизабула. ЛъикӀабщинаб жо тӀубанго кӀочон тола, лъикӀабщинаб гьабурабщинаб жо. ЦохӀо квешабщинаб жо гурого цебе бахъуларо, гъоб ракӀалда щвараб жо, гъоб гурого. Гьеб жо ккола يكفرن العشير абулеб жоха. Гьелцинги гьеб муфтияталъул идаралъул рахъалдасанги дагьа-макъал жал кканилан абун, тӀубанго гъоз гьабуралъ лъикӀлъи, гъоз гьабулел лъикӀлъи кӀочене бегьуларо нилъеда. Аллагьасе хьул буго, бичӀчӀи кьелилан нилъее. Цинги гъоб «Ассалам» газеталъулги абила, нилъеца Крымалда тӀобитӀизабулеб букӀана моцӀрода жаниб 10000 газет, «Ассалам». 10000 газет. ГӀадамазе кутакалда бокьулебги букӀана. Цинги гӀемер гъолдалъун тӀобитӀарав чиги ккана. ГӀемер чи ккана тӀобитӀарав гъолдалъунха. ГӀурусацаги букӀана гъоб босула гьаб газет. Жодое бачӀинги абун. Даже гьадинаб букӀанаха, дун вукӀараб шагьаралда, Евпаториялда, подписка, татараца подписка гьабун бугичӀо бусурбабаца. ГӀурусас, Володяйин абулев гӀурусас гьабуна подписка. Гъо газета бирикьулаанха нижеца гъо подписка гьабуларого букӀиналъ. Татаразул гьадинаб жо букӀун, нам татарам лишь бы даром. ЧӀобого кьурал бокьулел чагӀи рукӀуна гъолха. ЧӀобого кьурал щиб бугониги босула гъоз. ГӀурусаца гьабуна подписка. Гьелцинги нилъ Дагъистандаги рукӀун, нилъеда рекъоларо гьеб газеталдасан рагӀабиги абун, щибалиго рагӀулин, киналиго рагӀулин абун, гьеб газеталде мугъ рехизе рекъоларо. Нилъее гӀезе ккола СагӀид Афанди къуддиса сирругьуясул рагӀаби, гъосдаги лъаларого букӀичӀо гъоб, кибе унеб, щиб унеб, гъолъухъ щвараб гӀарацги, цогидабги, цогидабги. Нилъее гӀезе ккола СагӀид Афанди къуддиса сирругьуяс абураб рагӀаби. Жиндие бокьула гьаб газета, «Нурул Исламги» «Ассаламги». Жинца хъвазе ккола щибаб номер, гьанна тӀубан цӀализе рагьичӀонаниги, тӀаса хун гӀаги инеги уна щибалдаса. Неужели-ха нилъ ругел СагӀид Афанди къуддиса сирругьу хӀажат вукӀараб мехалъ гьелдеха? Нилъищха ругел хӀажат гьечӀеллъун гьеб газеталде? ГьечӀо. Нилъер хӀажат буго гьелде. Дицаги хъвала гьеб. Цинги цогидацаги хъвала цӀаларал чагӀаца. Нужецаги хъвазе ккола. Нуж бегьуллъун батани божуге, гьединал рагӀаби рехулел чагӀазда нужеца цин баян гьабе, гьикъе. Дидасахун гьикъе, гьале Къурбан МухӀаммадида гьикъе, гьале гьадинаб жо абуна гьеб Ассалам газеталъа. Гьалъул хӀакъикъат лъазе бокьилаан. Гьасда лъалеб батичӀони, гьас дида гьикъила. Дица гъоба гьикъила гъоб редакциялда Ассаламалъул. Гьадинаб нужеца абулеб бугьтан буго, гьадинаб битӀараб бугищ гьеб жо? БитӀараб батичӀони нижее баян кье гьелъул. Гьединаб лъазе гьабила гури нужеда. Гьелцинги Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, гьелда нахъе тавфикъ кьеги, батӀул батӀуллъунги бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъе тавфикъ кьеги. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дагьаб макъаз бицин нилъеца, иншаллагь рахман, гьаб руччабазул хӀакъалъ буголъул, данде гьарун руголъул руччаби, гьезда хурхараб жо бицина дагьаб макъаб жо. Сунуха аварагасда, гӀалайгьиссалам, цо чӀужугӀаданалъ гьикъанила гъосда, гӀолохъан чӀужугӀаданалъ гьикъун буго аварагасда, гӀалайгьиссалам, росасе щибила гьабизе кколел абунха. Росасе гьабизе кколел хӀакъ щиб абунха. Цинги гӀалайгьиссаламас абулеб гъолда, гъосул тӀубанго тӀогьидаса бетӀералдаса бахъарго хӀатӀазе щвезегӀан, гъосда тӀад хвед гьаб рецӀалаха нилъеца, рецӀаб жо батанани, гьагъасда тӀаде щвезегӀан, гьагъалъ мацӀалъ чӀикӀкӀун вацӀцӀад гьав хадуги гьагъас хӀакълъи гӀоларила гъолда абулеб аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьанже росасул чӀужугӀаданалъ гьабизе кутакалда чӀужугӀадан мутӀигӀлъизе ккола росасеха. Росас абураб жоялъа кьуризе гъой бегьуларо. Мисалалъе босанани, чӀужугӀаданалъ росаса гьикъичӀого унев сапаралъ. Гьагъалдаса гьагъав рос разиги гьечӀого гьагъи ара нахъюссинегӀан Аллагьас нагӀана, малаикзабазул нагӀана щолила гьагъи гӀаданалъ. Рос рази гьечӀого сапаралъ анани гьагъи гӀадан, тӀадвуссинегӀан гьагъадин нагӀана щолила гьагъи гӀаданалъ. Гьанже чӀужугӀадан мисалалъе босани, чӀужугӀадан кколила, росасе ареха, гьагъа чӀужугӀадан кколила, асирлъуги гӀадан, асирлъуда вугев чиясул мисалдаги гӀадан йигила гъой. Кин абунани, асирлъудаги вугев чиясе бокьа-бокьараб гьабизе бегьулар гъосе. Гъосе определённый жо букӀун гъосе бегьулеб, бегьулар жо букӀун гъосе. Гьединго чӀужугӀаданги йигила росас аскӀой йиги гӀадан, гьагъасул балагьиялда гъоркьеги гӀаданха. Гьагъас абураб жоялъа кьуризе бегьулари гӀадан. Гьанже гъо асирлъула вугев чияс гъос цо жо гьабунани, гъосе тамихӀ гьабула. ЧӀужугӀаданалъе бегьуларила росас абураб жоялъа кьуризе. Мун пуланаб бакӀалде онге абунани, разилъун чӀезе ккола, инчӀо чӀезе ккола гъой. Гьанже цойги абунани, дой чӀужугӀадан росас берцинго, росасда йихьулеб хӀалалъ йикӀине кколила чӀужугӀадан. Жеги гъолъ чӀужугӀаданалъ бегьуларо росасул боцӀи-малдасан щибго кьезе бегьуларила гъолъ, гьав росасул изну гьечӀого. Кьунананиги, гьасул кири асе щолила, гъолъ кьуралъул кири гьасул боцӀудасан, гъолъе мунагьги бугила гьелъул. Гьанже чӀужугӀаданалъ гъоб дагьа-макъаб цо букӀунарха, цо гӀиси-бикъинаб жо, цо дагьа-макъаб кьураб жоялъул гуро гьаб бугеб. Гьаб буго гӀураб, мисалалъе, гӀарацалъул букӀаниги, цоги-цоги жоялъул букӀаниги, лъикӀаб жо буго, гӀураб кӀудияб жо кьеялъул бугеб жо буго гьаб. Цо дагьа-макъаб цо гӀиси-бикъинаб, цо цӀам гӀадаб, цо лъим гӀадаб, цо чадил кесек гьединаб жоялъул бицунеб жо гуро гьаб. ГӀицӀго гьаб буго гӀураб гӀарацалда хурхараб, росасда гьикъичӀого, мисалалъе, жиндирго цо гӀагарав чиясе кьезегиха, гьасул изну гьечӀого кьезе бегьуларо. Гъолъие мунагь буго, росасе амма гъолъул кири щолаха. Гьединго чӀужугӀаданалъ жаваб кьезе ккола рукъалъул, жанисеб рахъалъул ишалъул жаваб кьезе ккола гӀаданго чӀужугӀадан. Гьагъа лъимералъул щай гӀемерисеб мехалъ эмен, рос вукӀуна бетӀербахъи гьаб жо тӀалаб гьабулеб. ЧӀужугӀадан рокъой йикӀуна, лъимер гъолда цебе букӀуна, лъимералъе тарбия кьезеги гъолъ тӀадаб буго гъолда. ХӀакъаб жо берцинал бицине ккола гъолда, гьаб жо бегьуларо, гьаб бегьула, кинаб жо бицине ккола гъоза, лъималазда. Хасго гьаб заман, интернет, телефоналде руссун, гьаб заман эбел-инсухъе гӀенекке абураб жо гьечӀо гьанже. Имамас абураб жоги гьазе гьавалдаса ара гӀадаб жо ккола гӀолохъа лъималазе. Щай абунани, гъоб интернеталъ сверизабун, бетӀер сверизабулев гъоз. Гьаб школа лъугӀичӀого лъимерда кодоб дица абилаха телефон бахкизе кьезе бегьила. Хасго чӀужугӀаданалъ кьезе бегьила. Росасул изну гьечӀогоха, чӀужугӀаданалъе суннатаб кӀал кквезецин бегьула. Гьединго гьаб заманалъ кутакалда буго жо буго гьеб, росасда хӀалкӀолареб жо чӀужугӀаданалъ гъосаса тӀалаб гьабизе бегьиларо. Гъоса хӀалкӀолареб жо, гъо дуца гьаб тӀалаб гьабе, гьай чӀужу, гьазул рокъо гьадинаб жо буго, гьазул рокъо гьадинаб жо буго, нилъер гьаниб гьечӀо, гьадинаб жо гьазул буго, нилъер гьечӀо, чӀужугӀаданалъ багъализабула кинабго жоха. Гьагъаб кӀванагӀан, гьагъаб, диналъул вацал, кӀванагӀан гьагъалдаса цӀуне, росаса кӀолареб жо цогидазул букӀунин абун, асул букӀине кколаро, асул букӀине хъван бачӀунеб киса гъос тӀалаб гьабилеб. Досие хъван батани, Аллагьас досие гьадигӀан жо щвезе хъван батани, асие хъвачӀо баси бегьулелъул. Щивав чияс цого хӀалат букӀунарелъул. Аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, щий чӀужугӀадан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щий чӀужугӀадан йигониги, жиндир росасасан жинца тӀалаб гьабулеха, гъосда хӀалкӀолареб жо. Гьаб жо дуца чӀезабе, гьаб машина обязательно нилъер букӀине ккола, гьаб бокьарас бахъизе ккола дуца. Гьагъадинан, мисалалъеха, гьадинан дуца росаса хӀалкӀолареб жо тӀалаб гьабунани, аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, гьагъи гӀаданалъе шафагӀатлъул бутӀа гьечӀила гьагъи гӀаданалъе. Жакъа къец балеб жо буха халкъалъ, доб дуниялги гӀуцӀулеб, гьединго дуниялалъул кьеркьерал дол берцинлъабазе халкъалъул пикраби бусараб къоялъ, берцинго нилъ кутакалда хӀажалъулеб дарабазул цояб ккола, нилъ гьаб заманалъ хӀажалъулеб, гьаб дуниялги гӀуцӀулеб, гьадигӀан кутакал гьаб жо унеб заманалъ нилъ хӀажат, хасго гьаб ахир заманалъ, гьаб заманалъ нилъ хӀажалъулеб ккола ТӀадегӀанав Аллагьас кьураб жоялда разилъи. Гьанже доб гӀадамаца гӀуцӀулеб дуниял ракӀ машгъуллъизе биччачӀогоха гӀицӀго Аллагьас кьураб жоялда разилъи. ГӀадамаца щивав чияс мисалалъе букӀуна, Аллагьас лагъасе кьун букӀунила бечед гьавулила лагъха. Гьанже гьав чи мискин гьавунаниха, гьав чи къосине рес букӀунила. Гьасул бечелъи тӀаса анани, гьав чи Аллагьасе гӀасилъизе рес букӀунила. Гьанже мискин чи вукӀунила, гьав чи Аллагьас бечед гьавунани, гӀасилъизе рес букӀунила гьав чи. Гьединан Аллагьас щибаб жо рекъезабун бугила, щивав чиясе рекъезабун бугила. Аллагь разилъиялъул хӀакъалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абулеб буго, кьуралда разилъи тӀагӀунареб боцӀи бугила гьеб. Ай, нилъее кьураб жо кигӀан дагьаб кьунани, кигӀан гӀемераб кьунаниги, гъолда разилъун чӀей чи, гьагъаб тӀагӀунареб боцӀи бугила. Гьанже дуниялалъул боцӀи кигӀан гӀемераб бугони, тӀаса уна гъоб. Балагье, цо гӀаги чи вугес хвараб мехалъ жинца цадахъ жо босарав чи вугев гьечӀого. БоцӀос нахъа тола, хадурги ирсилазе уна, жинда хадур ирсилатас зебе гьанже щивав чияс жодор хадур хвезабулевлъул, балагье, гъоб хвезабун уна гъодина гъоб. Кинги гъоб мунфагӀат босизе щвеласа уна гъоб. Гъосухъа бахъун чӀаго вукӀаго, бахъун унги, ялъунани цо кинаб гӀилла ккунги гъосаса гъоб унаха. Гьанже, мисалалъе, нилъеца абулаха, бечедав чи вугила, къайи гӀемерав, гьебмехалъ гӀемераб боцӀи-мал жинди буго, гьединав чи вугила абула нилъеца бечедав чи. Бечедав чи кколаро. ШаргӀалъ абулев гьев чи бечедав чи кколарев. Аварагас, гӀалайгьиссалам, абулев, бечелъи къайи-матахӀ абураб жоялда абуларил абулев аварагас, гӀалайгьиссалам, бечелъи. Гьеб гӀемераб букӀиналда, къайи-матахӀ, гьебмехалъ рукъалъул гьеб доб машина, боцӀи-мал, гьеб жо гӀемераб бугев чиясда бечедав абуларил. Бечелъи кколила рекӀел ракӀ бечелъи. Ай, ракӀ гӀорцӀи. РакӀ гӀорцӀараб бугонани, дагьаб бугонаниги гъоб дуниялалъул боцӀиялда пайда кьола гъолъ. РакӀ гӀорцӀараб гьечӀонани, кигӀан гӀемераб бугони дуниялалъул боцӀиялъ гъосе пайда кьоларо гъолъ. Мисалалъе босана, цо 100 000, 200 000 щвана чиясеха, цо боцӀи жо бичун щвана гъосе 200 000. Гъосул гъолда лъугӀулар, гъосе бокьула жеги тӀаде щвезе, тӀаде щвезе, тӀаде щвезе, инсанасул тӀабигӀат ккола гъодина. КигӀан гӀемер щунги тӀаде щвезе бокьула гъосеха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абулеб буго, Доб кӀудияб талихӀ бугила, гьединго алжаналъул рохел бугила, исламалда жив тӀоритӀун ккарав чиха. Гьединго чара гьечӀеб къадар гурого, доб магӀишаталъул жиндир гьечӀев, гьагъадагӀан чара гьечӀев, цо хӀажалъулеб къадар квен-тӀехалъе, бетӀербахъиялъе жив хӀажалъулеб, рукъ-минаги буго гьебмехалъ цо дагьа-макъ бетӀербахъияб жо буго чиха. Гьагъадина жоги буго, гьагъалда жив разилъун кьарав чийил абулев аварагас, гӀалайгьиссалам, кӀудияб талихӀ бугила. Цо мисал, дов цо къиса бицина, дов ГӀиса гӀалайгьиссаламасул ккараб. ГӀиса гӀалайгьиссаламасул заманалъ вукӀуна цо МалгӀун абун цӀар абулев чиха, бахиллъиялъе гӀоло абулев вукӀуна гъоса МалгӀун абунха. ШайтӀаналда абуна хъалъица МалгӀун абун. Гьанже гъоса абулев вукӀуна гъов бахилав, садакъа-хайрат гьабизе кӀоларев чи вукӀиналъ, гъоса МалгӀун абун абулев вукӀуна гъоб заманалъ. Гьанже цо къоялъ гъазаваталъ ине бокьун цо гӀолохъанчи вачӀун расухъеха, ас абула: «Я МалгӀунила, жиндие цо гъазаваталъ ине бокьунгил», абулев асха. Жиндие гьеб цо, гъов вукӀуна гьагъав чи, хвалчаби гьарулев чи вукӀуна. Жиндие гьаб хвалчен щайила дуца кьолареб, садакъа щайила жиндие кьолареб, абула ас. Гьанже гъов чияс гъов нахъчӀвала гъовха. Гьанже дов гъазаваталъ ине бокьарав гъовги пашманлъун инарищха, щолев чӀелъ гъосе гъазаваталъ инеги гъобги, ну, хвалченги гьечӀо кивго ине. Гьанже гъов живго гьагъав чиги, гъоса гъоб абурав хвалчаби гьарулев чиги, гьагъавги пашманлъулевха. Кин букӀаниги гъос хадув чиги витӀун ахӀун вачӀуна тӀадвуссунги гъовха. Гьанже гъов чияс гъосе серано кьолеб буго, хвалченги кьолеб буго, босун нахъвуссун, хвалченги босун унеб мехалъ, гьанже асда дандчӀвалев дов ГӀиса гӀалайгьиссалам дандчӀвалев цо 70 соналъ гӀибадат гьавулев гӀабидгун цадахъ. ГӀабид абулев гӀибадат гьавулев чи гьагъавгун цадахъ унев ГӀиса гӀалайгьиссалам дандчӀвалев. Цинги гьав чияс ГӀиса гӀалайгьиссаламас гьикъулев асда, гьаб хвалчен кисала дуе щвала абунха. Гъос абулев дов, «АгӀтӀанигьи малгӀун» абулев, гьадав дов малгӀун абурав чияс кьунин абулев асха. Цинги ГӀиса гӀалайгьиссалам велъулев гъов чи садакъа-хайрат гьечӀо, гъоб заманалъ гъодинав вукӀиналъ малгӀун абун жинде абурав чи гъовги вукӀун ГӀиса гӀалайгьиссалам велъулев. Цинги гъовса гъобги абун ГӀиса гӀалайгьиссалам унеб мехалъ, гъов малгӀун гьагъав чиясул кӀалтӀасан уна ГӀиса гӀалайгьиссалам, гьагъав гӀабидгун цадахъ. Цинги гьагъав чияс жиндирго нафсалде жанибе гъосда, жиндиде жанихун гъос абулев, ракӀалде хиял гьадин абулев гъосха: «Дун вахъунеги вугила, балагьулев вугила». Дов ГӀиса гӀалайгьиссаламасегиха, дов цадахъ вуго, дов 70 сон гьабураб гӀибадат гьавурав чиясеги. Гьанже дов гӀибадат гьавулесги абулеб буго, досухъги балагьун, дов кӀалтӀа чӀунар, дов малгӀун абун гӀадамац абулев чиясе, дов гӀабидас абулев, жив лъутулев вугил абулев, гьав малгӀунасда аскӀосан, гьасул цӀаялъ жив вухӀиялдасан. Гьас гьединан абулев гъосехъ, ракӀалде кколев гьасаги. Гьанже цинги Аллагьас вахӀю рещтӀуна дов ГӀиса гӀалайгьиссаламасде, ГӀиса гӀалайгьиссаламас абулев азда, дов вахӀю рещтӀун Аллагьас, дуца абейила, ГӀиса гӀалайгьиссалам, гьав дир мунагь гьабурав лагъ гьечӀищ гьав, малгӀун абун жинде абулев вукӀарав гӀадамас. Гьав лагъас абейила, дица дур мунагьал чуранил абейила. Сундалъун абураб, гъоб хвалчен садакъа кьеялдалъун, гьединго дуе гъов вокьиялдалъун мунагьал чуранил абейила гъоса. Гьанже дов гӀабидасда, дов гӀибадат гьавулев чиясдаги абейила, дур гьудул вукӀунев вугила алжаналда гьагъав гӀадамац малгӀун абулев чи. Аллагь тӀасагилъун. Цинги гьаб жо ГӀиса гӀалайгьиссалам жинда абидал, дов гӀабидас абунила. ГӀабидас абулев, валлагьила, жиндие алжан къваричӀила гьев чигун сахъ абулев. Гьанже балагье гъолъул ккараб жо. Цинги ГӀиса гӀалайгьиссаламасе вахӀю гьабун, цинги Аллагьас цӀидахъин абулеб буго, мун разилъичӀила дир доб хӀукму-къадаралда. Дуца хӀакъирги гьавунила жиндир лагъ. Гьанже дица мунги гьавулев вугила махӀрумлъун дов алжаналъул дуе букӀараб даража, дов малгӀун досие кьунила жинца, гьанже досие букӀараб, жужахӀалъ букӀараб жаза жинца дуеги кьунин абулев. Гьанже балагье гъоб садакъа-хайрат, садакъалъул, гьаб мисал, садакъалъул буго кутакалда гъоб цо хвалчен кьеялдалъун гъов чиясе щолеб даража бихьулев вугин нилъеда. Цо дагьаб жо гъоб садакъалъулги абила, нилъеца Сиражул ХӀажицаги бицана нилъее гъобха. Хун хадуб гьабулеб садакъалдасан чӀаго руго мехалъ гьабулеб садакъа цебе чӀолаха нилъеда. Сиражул ХӀажица бицана нилъее гьеб. Гьанже жеги балагье гъоб, гӀурмиялъ хадуб бачӀунеб садакъа хирияб букӀунарищ нилъее? Цо дуца кьезеги кьун, кваназеги кванан лъугӀулеб садакъалдасан гӀурмиялъ лъугӀулареб садакъа лъикӀаб букӀунарищ нилъее? Садакъатун жариятун абугъулда. Кинаб садакъа хирияб кколеб? Гъоле нилъер балеб мажгит буго. Гьанже балагье, гъо мажгит балеб буго нилъер, мажгиталде кигӀан гӀарац къваригӀун. Гъоле гурин гӀурмиялъ хадуса лъугӀулареб кири, даража гъосие щвезехъин буго гьагъа мажгиталде гьагъаб гӀарац кьунан. Гьанже нилъеца цо чакаралъул пачка, мисалалъе босулеб жоха. Чакаралъул пачка кьолеб буго. Ана, босана, щвана дие, дица гъоб хӀалтӀизабуна, хӀалтӀизабуна, определённый замана лъугӀана дир, кванан лъугӀана, кири щвана гъолъул, ана гъоб кири. Щосие щвана гъоб, тӀокӀаб гъобла лъугӀана. Гьанже гъоб мажгиталде кьураб, мадрасалде кьураб, гьединго кьоде нухде кьураб, абадиялъул бачӀунеб гъосда хадуб кири. Хириял диналъул вацал, гьари буго цо чӀужугӀаданалъ, цо чагӀаца бицунеб жо божуге, хӀинкъуге гъолда. Вагь, жинде гьаб жо гьай гӀаданалъги абуна, гьанже жинца щиб гьабилеб? Гьанже жиги гьаб жоялде ккелагури, гьалъ абураб жо абун, цо чӀужугӀаданалъ абуралда хӀинкъулеб. ХӀинкъуге гьелда. Нилъ хӀакъал нухда ругегӀан замана щакдаризеги бегьуларо, хӀинкъизеги бегьуларо. Цо дагьаб жо абила, цо гьаб мадрасалда, дихъе хабар, имам вугелъул дида рагӀичӀого букӀунаро, бицунеги кколаро, аскӀор рачӀунги бицуна. Гьари буго, диналъул вацал, мадрасалда бугеб жоялда гӀайиб чӀваге, ракъулел ругила, кваналел ругила, къечезарулел ругила, гьеб жо букӀунаро мадрасалда. Дица абулеб, анкьго соналъ цӀалана дун мадрасалда. ТӀоцебе дун МахӀачхъалде ана, Дивалде ана дун. Гъоваса дун сразуго витӀана Шамхалде, группа бабун дове витӀана. Лъабго соналъ цӀалана дун. Гьебалда гӀорцӀун тӀаса ккезе кваназе жо кьола. Дица абулебищха, лъабго порция бахъананиги гьагъабги кьола гъосе. КӀалъалев чи унаро гӀадан. Цебе лъугьа гьадинаб кӀудияб жо, баса кваназуса, бокьанагӀан босе кьола. Гьанже, гьениса лъабго сон лъугӀана, хасвана МахӀачхъалда гъобго хӀалдиевал. Гъобаги кигӀан бокьанагӀан кваназе жо букӀун. Гьединго дун гӀасав цӀалана кӀиго сон. Щай абулеб дица гӀасабги гӀайиб чӀвалев? Щибниги гӀасаб, дица абулебищха, кӀиго сон цӀалана, дида тӀинкъир гьебалда бихьичӀо. ГӀадамаца бицарал божуге. Цо вукӀуна мадрасала, цӀалиги мадрасаги риххарав, вацӀцӀазеги бокьичӀо, кваназе жоги кьоларил абураб гьагъадинал чагӀаца бицарал божуге, диналъул вацал. Гъоз эбелалда бицуна гъоб, эбелалъ цогидал бицуна, гьадинав уна гъоб. Гьанже гъов сабаблъун ккола цогидав лъимер мадрасалда эбелалъуса витӀичӀонани кваназе квен кьолечӀилан, гьав чи сабаблъун ккола гъалъ. Гьас ибугъолъун муна. Кутакал хӀинкъизе ккаро. Цо чӀужугӀаданалъ бицанани гьалда, гьалъ гьалда бицанани, гьаб бицаралъе щола гьаз киназего буго мунагь, цо-цогун гьадин уна гъоб. Цо гьалъие чун хутӀуларо, гьагъаб цадахъаца гьагъаб мунагь гьалъие бачӀуна. Гьари буго гӀайиб чӀваге мадрасалазеги, идарабазеги гӀайиб чӀваге. Нилъеца, мисалалъе, дун имамлъун вукӀин абун, дун просто гьабаала сабаблъун ккарав чи, дис щибни жо кӀолев чи гуро дун. Я дида гьаб гьабизе ракӀалде ккун гьаб гуро, дида гъоб гьабизе лъугьани кӀвезе гьечӀо, щай, дир жаниб гъодинаб къуват гьечӀелъул. Устарас абура, кӀудияс, идараялъ, муфтияс лъазабура жо, гъоб жо абура мехалъ, гӀажаибго уна гъоб жо. Кин унги уна гъоб. Амма дунго лъикӀ вахъун, Аллагьасе гӀоло гьабизе лъугьан, дида гъоб кӀвезе гьечӀо. Щай гъодинаб къуват дихъ гьечӀелъул, дилъ жаниб гьечӀо, кин гъоб уне? Унаро гъодинав. Просто дун сабаблъун ккезаварав чи, гьединго Сиражул ХӀажи, нижехъе щвараб жо, нижеца малъараб жо, нижеда абухъ гьабизе ккола нижеца. Хисабизе бола, нужедаги, диналъул вацал, абураб жо абухъ гьабе. Гьелдаса бигьараб жо. ТалихӀ гьечӀев чиясе нахъвилълъанхъизе чи ватана мехалъ талихӀ гьечӀев. Мисалалъе, нилъер устар вугинчӀани, дица, валлагьи, гьедун абулев, гьадаб Сириялдаги, гьадаб ГӀиракъалда кӀиго кӀочо ару рукӀуна гьабал. Гьав устар нилъер СагӀид афанди, АхӀмад-хӀажи афанди, ГӀабдул афанди устар, гьав устарзаби рати нилъер кӀудияб талихӀ буго. ГӀодизе ккараб хӀал букӀина нилъер, гьал чагӀи рукӀинчӀана, гьаб тӀарикъаталъ жо букӀинчӀана, нилъ гӀодизе ккараб хӀал букӀана. Нилъ вац гӀадин цоцазда гьоркьор чӀезарал чагӀи руго гьал тӀарикъатал чагӀи. ГӀайиб, уф абураб рагӀи нилъеца абизе бегьуларо гъоз. Абулезеги кӀалкъазабизе ккола нилъеца. Аллагьас нилъее хӀакъ хӀакъалъулъ бихьизе, батӀул батӀулалъулъ бихьизеги тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нилъеца гьал суалал-жавабал кьела, гӀезегӀан суал ратилани. Суал бачӀун гьалинаб, киназего лъазе бокьиларищха гьаб, тарахӀалде руччаби гьукъизе бегьулищ росас? Гьукъизе ихтияр буго. ГьабсагӀат бичӀчӀищха? Ихтияр буго гьукъизе. Ода гъолъие рес буго жинцаго рокъоги йикӀун базеха. Оба гьоркьо цӀалулел жалги, жоги лъачӀонаниги, ункъо кӀиго ракагӀатаб тарахӀги балаха, лъабго витруги бала. Гъодина тӀубала гъоб. Гьоркьо цӀалулел жалги цӀала гьаруни щоларел рукӀунаро. Гьеб росу ихтияр буго гьукъизе. Нуждающий лъималги тун, мадраса-мажгиталде кьураб жойищ хирияб букӀунеб яги кин? Мекъи бичӀчӀун нужеда. Нуждающий лъимал рукӀадго кьезе бегьилищха? Кьезе бегьуларо. Рукъ бакъараб садакъа кин букӀунеб? БукӀунаро гьединаб жо. ШаргӀалъ гьединаб жо малъуларо. Гьаб абулеб букӀана нужеда, нужеца нахъе тараб цӀунараб гӀарац букӀунарищха хвараб мехалъ хадуб гьабизенги абун. Садакъа гьабизенги абун. Гьагъаб гӀарцго бицунеб жо букӀана гьаб. Гъоб нуждающий лъималазе кьоларогури гъоб, къан-къан ккун гъобгун чӀун рукӀуна. Гъолъул бицулеб жо букӀана. Жийго цохӀо чӀужугӀадан хабаде ине бегьуларин абулеб рагӀана уеб бугищ? Росулъ жаниб дида гьелъие гьукъи лъалароха, росулъ жаниб. ЧӀужугӀадан жийго ине бегьунгутӀи дида бихьичӀоха. Жийго цохӀоги ине бегьула, щай бегьулари? Росу тун къватӀихун, росу тун къватӀихун, махӀрамгун цадахъ гурого бегьуларо. Божарал руччабигун цадахъцин бегьуларо. Дербенталде зияраталъ унел рукӀа, цогидаб бакӀалде рукӀа, цадахъ махӀрамияв чи гьечӀун ине бегьуларо. МахӀрамияв чи ккола яги рос, яги эмен, яги вац, яги племянник, вацасул вас вукӀа, гьединанха. Гьев ккола махӀрамияв чи. Ай, чӀужугӀадан жиндие ине бегьуларел чагӀи. Гьел чагӀигун цадахъ гурого ине бегьула росу тун къватӀивхун. Зияраталъ унел ругонаниги. Гьелъул мисал ккола, цо рукъги бан, цо шагьар биххулеб мисал. Амма тӀарикъат босизе тӀадаб жо бугелъулха тӀарикъат. Росас йиччав гьечӀиланги абун, инчӀов чӀезеги бегьулароха. Гьеб мехалъ ине бегьула тӀарикъат босизе. Рогьалил как ахӀарабго базе бегьулищ, хъахӀлъи лъазе жеги 40-45 минут букӀунелъул? Гьаб суал дидаги лъалеб бугеб, цо дагьа цебегӀан баян гьабуна дие гьаб суалха. Гьаниб накълуги буде гьаниб телефон жани гьалъие. ХӀебдагицин ахӀулеб букӀана как, гьадинан хъахӀлъи бихьулечӀиланги абун кватӀунха. ГьабсагӀат гьаб муфтияталъ, идараялъ кьурал рузнамабазда рекъон ахӀулеб как, ахӀизе байбихьарав как бананиги как бегьула. Щайгурелъул, мугӀрулъиялда, мугӀрул ругеб бакӀалда хъахӀлъи бараго хъахӀлъи бихьула гьечӀо. Рогьел баккарав рогьел бихьула гьечӀо. Уже гъоб тӀогьиллъи заман щвараб мехалъ гурого баккун бачӀун гьечӀо гъоб хъахӀлъи. Гьелцинги какал бегьула. Как ахӀарабго, как бананиги бегьула как. Гьанже росас чӀужу кин хьихьизе кколей, гьей инжит гьаюлей, хӀакъир гьаюлей, инжитаб калам гурони рагӀулеб гьечӀони, хӀама гӀадин хӀалтӀизеги тани ишаб, ккани, цинги гьесул адаб кин гьабулеб, данде кӀалъачӀого кин тӀубалеб? Гьаниб вацо, гьадинаб жо букӀуна, гьаб гӀумруялда жаниб гьитӀинав чи вугони, дида бихьараб жо гьадинаб жоха. ЛъикӀай, мутӀигӀай чӀужу йигонани, рос хъачӀав, квешав вукӀуна. Цинги хъачӀай чӀужу йигонани, рос лъикӀав вукӀуна. Гьединан гьабун буго гьабха, Аллагьас. Гьединан битанхъизабун буго гьаб дуниялалда тӀад. Гьанже гъой чӀужуялда бихьулеб жо, мисалалъе, руччабазда букӀа, бихьиназда, дида букӀа, батӀалъи гьечӀо, бихьулеб жо гьечӀоха гӀакъубаялдасан, яги нилъеда абулеб рагӀиялдасан. Гьагъаб жо буго, гьагъаб жо буго Аллагьас нилъее гьабулеб жо. Гъовги гьоркьов ккун. Кидаго Аллагь вихьизе ккола. Гьагъаб росас гьабулеб букӀа, яги дие, мисалалъе, милицияс гьабулеб букӀа, яги цогидас гьабулеб зарал, зиян букӀади, дида гьагъаб жо бихьизе бегьуларо гъов чиясдасан. Гъов чиясда нахъа Аллагь вихьизе ккола дида. Аллагьас гурищ гъов чи мутӀигӀ гьавун вугев? Аллагьас гурищ гъов чи тӀамулев вугев гьабизе? Гьелцинги росас гьадинан хъачӀаб рагӀиги бицулеб бугонани, инжит-хӀакъирги гьавулев вугонани, ургъе. Дица мунагь гьабун букӀандай? БукӀана, гьа. Аллагьас мунагь чуризе. Гьединан букӀуна кинабниги жо дуниялалда. Аллагьасе лагъасе лъикӀлъи гьабизе бокьанани, дуниялалдаго бецӀула. РекӀеда бухӀулеб рагӀи абизе тӀамун букӀа, тӀаде балагь рещтӀун букӀа, цогидаб жо букӀа. Аллагьасе лагъасе квешлъи гьабизе, лъикӀлъи гьабизе бокьичӀонани, къиямасеб къоялъ бецӀизе тола. Цинги адабалъул абунани, адаб гьабизе ккола в любом случае. Щиб гьабулев вугони, кин гьабулев вугонаниги, адаб гьабизе тӀадаб буго. Данде кӀалъазеги бегьуларо. Гъоб сабабалъул рахӀматил нужда цо чӀужугӀадан унигоха сабаб хъвалчиясухъе, сабаб хъвайин цо рокъоб дагӀба-рагӀи камулей гьечӀин кидаго. Гъосинги кьун цо кагъатгун, гъода абун буго гьаб рос рокъов вачӀараб мехалъ гьадинан цабзаца ккун тейинан, жанин кӀалдиги лъун ккун чӀейин цабзаца гъо кагъат. Гьеб мехалъ щибниги букӀунарин. ЧӀунигоха гъодинан. ЩибгӀаги дагӀба-рагӀи букӀуна-букӀунечӀоха. Гьадуб ахиригъул кагъат рагьараб мехалъ чӀобо кагъат бацун буха. Гъоб цабзаца гъоб ккураман кӀалъазе кӀолищха гъода? Гъой кӀалъачӀаман дагӀба-рагӀи кинха букӀин? Адаб гьабизе тӀадаб буго нужецаго хӀисабе, гӀемерисда гьикъула, как балей гьечӀонанила росас, гьекъолев вугонанила, гьебила добила. Кин бугонаниги адаб гьабизе тӀадаб буго. Асият ракӀалде щвезай, ФиргӀавнил чӀужу. Гъолъие сундалъун гъодинаб кӀудияб даража щвара? ФиргӀавние мутӀигӀлъи гьавдалъун. Жив Аллагь вугилан амру чӀарав чи вукӀана гъов. Гьединаб мунагь гьабулищ росабаца нилъер? Аллагь вугилан лъицаги абулароха. Дида къо бихьун бачӀараб харж рес букӀаго садакъаде кьезе росасе бокьичӀони, балъго кьуни дие мунагь букӀунищ? Росас кколареб бакӀалде харж гьабулеб бугонани. Валлагь, букӀунарохъо мунагь. ЧӀужугӀадан жинцаго жиндиего хӀалтӀун щвезабураб гӀарац гъоб гъолъ бокьараб бакӀалде хвезабизе бегьула. Гьелъие ограничение гьечӀо. Бокьараб бакӀалде, гьеб буго гьелъул ихтияралда гъоркь бугеб жо. Росасе кколаро гъоб. Гъолъ гьабе садакъа бокьараб бакӀалде, балъгоги гьабе, биччалей гьечӀоани. Лъазеги тоге щолеб букӀин. Щолелъи лъалеб батаниги, кигӀан щолеб бугиланги лъазе тоге, гьединаб батаниха. КӀиабилеб суал. Щай гъоркьиса 300 000 гъурущ босараб хӀежалде, щай исана 100 000 гурого гьечӀеб? Гьеб щиб хӀукму ва лъица къотӀулеб? Гъоркьисаги букӀана 100 000 гъурщидаги, 150 000 гъурщидаги, щайин абунани, гъоб хӀеж нилъее кигӀан бокьаниги бокьичӀониги гъоб бизнесалде сверун буго. Идара, муфтиятги, хӀежги данде гьабуге киданиги, вореги. ХӀеж муфтияталдасан отдельный жо буго, уже кигӀанщинаб заманалъ. Вообще-го отдельный суал буго гьеб, хӀеж. ХӀежалъул суалал ругонанигиха, муфтияталда хурхараб, мисал, хӀеж кин тӀубазе кколеб, щиб, гъоб хӀежалде инги рачӀинги, гьеб жо буго бизнес хӀисабалда ккун, гӀемерисеб бакӀалда. Гьелцинги тӀоцебе босула буго гӀарац, мисал, 300 000 гъурущ. ГьечӀищха, хадуб, ва квотаби хутӀулел руго, гӀадамазул гӀарацги лъугӀула буго, уже гьеб мехалъ абулеб буго, 100 000 гъурущ гӀаги кьеха. Намуха. Гьедин рачула руго цинги. Гъоб гӀаги щванил лъикӀ гьечӀищха, гъоб гьабулел чагӀазе. Гьелцинги гьединан рачула. Гьелъ нужда ракӀалда ккоге гьаб жо, мисалалъе, муфтияталъ, цинги муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьабулеб жо яги гъосул кисиниб унеб жойин абунха. Гьеб гьединан гьечӀо. Гьеб буго цо хасал чагӀаца тӀадеги босун, цинги жодоца организовать гьабилин хӀежилинги абун, жодоцаго чӀезарулел тарифал руго гъов. ГӀадамазул доба минаялда кигӀан кьезе кколеб, доба щибалъухъ, визаялъухъ кигӀан унеб, визаялъухъ нижер унаро, добаса гӀебеде холел расходаха, гостиницаялъухъ кигӀан унеб, хӀисабги гьабун, гьанже тӀаде кигӀан жиндие хутӀулеб. Нилъер киназего гӀарац бокьулелъулха. ГӀарац бокьарав чияс гьабулаха гъодинан. Гьанже лъиданиги гӀайиб чӀвазеги бокьулеб гьечӀо, цинги нужецаго балагьеха, учузго хӀежалде рачулел чагӀи балагьеха нужецаго. Цоги суал. Херги бецун, гьебги баччун, щуго-анлъго хӀайванги хьихьун, чӀегӀераб къо бихьун гьабулеб буго нижер руччабаз магӀишат. Цадахъ госработаги буго. Садакъа кьезе гӀемераб гӀарацги букӀунаро. Бугеб кьезе росасги биччалеб гьечӀони, нижеца щиб гьабилеб? Гьанже цадахъ гьабулеб магӀишаталъул гӀарац росасул ихтияр бугоха биччачӀого тезе. Нахъеги абулебха, чӀужугӀаданалъ жиндиего щолеб жо бугонани, жиндирго харж бугонаниха, жиндиего щолеб. Росасулгун гӀахьалаб гуреб. Гьелъ бокьараб жо гьабе. Амма гьадинан гьаб гӀарац бугонани, росасул ихтияр буха ва кьечӀого тезе, бокьараб гьабизе. Гьанже гьаб къоги Аллагьас гӀадада теларо, Аллагьас гӀоло гьабунани кириги букӀина, цинги къиямасеб къоялъ букӀинаха нужее гьалъухъ Аллагьас кьолеб ажру, кири. Иншаллагь, гьединаб букӀаги. Росас абулеб буго, жив чӀаго вукӀаго, жиндир ретӀел ретӀизе бегьуларин. Гьеб битӀараб бугищ? ГьечӀо. ГьечӀо гури, гьединаб жо букӀунароха. Бокьарас ретӀел ретӀизе бегьула. Хвараб, цоги суал буго гьадинаб кӀвар бугеб. Хвараб къоялъгӀаги, 50 000 гъурущгӀаги хадуб гьабизе бегьуларищ? Яги цо хведалгӀаги цохӀо цебесеб къоялъгӀаги бегьуларищ? ТӀоцебесеб къоялъха. Бегьуларо. Щай гъоб гьабулеб? Нахъеги абулеб буха, гъобги гӀадат хӀисабалдалъа гьабулеб, гъоб тӀоцебесеб къоялъ гурищ гъоб гӀадат гьабизеги гьабулеб? Гьаб гӀарац хвезе гьабичӀого рес букӀунарищ гъобе именно гьагъадинаб садакъа гьабиялде? Ва хоб бухъарав чиясе харж кьезе кколеб батани, гъосие кье, нилъер гьедин букӀунаро, цо чияс бухъуларо гури хоб. Кинаца цадахъ. Гъозие квен гьабеха. Гъозие квен гьабе, гъобги гьагъа хварав чиясул гъобаса гьабичӀогон, цоги чияс гьабунани лъикӀаб букӀинарищ гъоб, амма хварав чияс агарлъиялъ гьабулеб бугонаниги бегьула гъоб, амма гьав бесдалал хутӀун ратани рокъор, бесдал лъимал, бегьиларо. Бесдал лъимал хутӀун ратани бегьиларо. Гъоб бицизе кколеб жо букӀана гъобха, хӀакъикъаталда бесдал лъималги рокъоб хутӀун, гьагъаб рокъоб хутӀараб гӀарац, гӀарцуде жоги босун, гъоб садакъаде кьолеб бугонани яги кваназе кьолеб бугонани, гьагъаб жо ккола жужахӀалъул цӀа кьей гъов чиясе. Къуръаналда рехсараб жо буго гьеб. Цо гъурущгӀаги гъов ятимасул, бесдаласул, гьагъаб гъурущгӀаги квананани цоги чияс, гъоб жужахӀалъул цӀа кванай. Аллагьас гьедин абулеб Къуръаналда. Нуса гьелъул хӀисаб гьабе. Гьеб мехалъ балагье нужеца гъоб гӀадатазул кӀудияб бугеб зарал чиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم, хириял диналъул яцал ва яцал. Гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين ويلهمه رشده», – абун. Аллагьасейила цо чиясе лъикӀлъи, цо лагъ лъикӀ вукӀине Аллагьасе бокьараб мехалъ, гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьолилаха. Ай дин бичӀчӀизабула гъов чиясда. «ويلهمه رشده», гьесда битӀараб нухги ракӀалде рехула Аллагьас. Ай мекъаб жоялдаса битӀараб жо батӀа бахъизе лъазабула гъосда. Гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужер цонигиясул иман камиллъуларо, дун вукӀинегӀан, дун вукӀинегӀан, абулеб аварагас, нужер щивасда жаниб бугеб нафс букӀинегӀан, жив вачӀараб жо, ай жинца бачӀараб дину исламалда нахъвилълъаравлъун. Ай гьагъалде ругьуналъун букӀинегӀан нужер иман камиллъуларо. нилъер иман букӀуна мукъсанаб. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Афаман шарахӀаллагьу садрагьу лил ислами фагьува гӀала нурин мин раббигь». Аллагьас жиндир керен, ракӀ гӀатӀид гьабурав чи диналъе, исламалъе, гьев чи Аллагьасул рахъалдасан нуралда вукӀунилаха. Аллагьас нур лъола гьесул ракӀалда жанибха. Гьанже гьаб кинабниги нилъеца рачӀунел суалал, цинги гьарусабалъ хвезарулелги гӀадатал, цинги гьел гурелги, цинги дин исламалъ нилъеда абулел жал, цо нилъер рекӀелъги рекъон хъунарел. Цинги гьезул хӀакъалъулъ абулеб жо буго гьаб гьабсагӀат рицарал хӀадисалги аяталгиха. Нилъеца балагьизе ккола гьадинаб жоялъухъ. Нилъеда исламалъ абулеб жо, нилъеда лъала стопроцентно битӀараб жо букӀин. Гьагъа битӀараб жо дир ракӀалда жаниб рекъечӀого ил абун, гьагъа битӀараб жоялда гуро гӀайиб бугеб, дир ракӀалда жаниб буго цо гьетӀараб бакӀ. Дица гъоб гьетӀараб бакӀ битӀизабизе ккола, гъоб битӀараб жоялда гӀайиб чӀвазе бегьуларо. Жакъа мисалалъе гьабал цеве вугев дибирас, яги цоги цӀаларав чияс бицанани, мисалалъе гьадин гӀадат хвезабулеб буго. Хвезабейилан бачӀун буго, гӀалимзабаца хӀукмуги гьабун буго. Гьасда гъолда данде рахъунел руго чагӀи. Гьаб щайила гьадин, щайила бегьулар, дов гӀаса щайила бугеб, дова мавахъ щайила биччан бугилан, гӀиллабиги рачун, гьаб гьанисан щайила гьабичӀеб, гъо цере рукӀаралда лъаларгонищила букӀарайилан нусго жо бицунев нилъеца. Гъо бициналдаса мурад щиб бугеб? Бициналдаса мурад буго, гьаб нилъеда жаниб бугеб, доб исламалъ нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо нилъеда ракӀалда рекъонгутӀи, гьагъаб жаниб бугеб гьетӀараб жо нилъеца кӀалалъ загьир гьаби. Гьеб жо нилъер иманалда хӀинкъи бугеб бакӀ буго гьебха. Нилъ исламалъ абулеб жоялда кӀалъазе бегьуларо. Рекъон гьечӀищ жаниб, битӀараб жо гьаб жоги батанани, гьаб жо жинда жанир рекъезабизе ккола щиб гьабунги. РекъезабичӀонани, жуго гӀадин гъов жанир рекъечӀел чагӀазда нахъги вилълъун, цинги гьезулгун, гьезул падежкаги тӀалаб гьабун гаргадизе лъугьанани, гьев чи хвалда мекъи ккеялда хӀинкъи буго. Щай, гьел мунафикъасул гӀаламаталдасан гьеб хвалда инсан мекъи кколел жалазда гьоркьосан хъван буго гӀалимзабазда дандечӀи. ГӀалимзабазда дандечӀи цо жо буго, амма шаргӀалъул хӀукмуялда разилъунгутӀи, гьеле гьеб жо ккола Аллагьасул шаргӀалда, исламалда разилъунгутӀи. Гьев чи исламалдаса къватӀи ине бегьула, куфруялда ккезе бегьула гьев чи. Гьанже балагьеха нилъ, нилъеца абураб цо тоха рагӀи сабаблъун, нилъ цинги исламалдаса къватӀи инехъинги руго, нилъ исламалда хвезехъинги гьечӀо. Нилъеда лъаларелъул Аллагьас щиб сабаблъун нилъ хвалда ритӀун ккезаризе ругел, щиб сабаблъун хвалда мекъи ккезаризе ругел. Нилъер гӀадамас лъаларо гьеб. Гьелъие гӀоло нилъеда абулеб буго, нужеца вореги гьитӀинаб бугилан абун лъикӀлъиги тоги гьабичӀого, гьитӀинаб жо бугилан абун мунагьги гьабуге, цинги киналдалъун дуе хвасарлъи букӀиналин дуда лъаларилан. Гьедин бугелъул, нилъеца нилъ ургъизе ккола, жакъа нилъехъе бачӀараб шаргӀалъул хӀукму. Дица дун гъова бакълъухъ вугев дибир вуго дун. Дица гъове ахӀун вукӀана дов Магьди, ГӀабидов Магьди, нужеда записки бихьун батила гъолъулха. Дица ахӀарав чи вукӀана гъов, гъора ругел гӀадамазул недовольство цо-цо чагӀазул бихьараб мехалъ, дица гьабулеб жо бугин гъоб, цинги гьеб жо гъвасан бугеб жо гурил абураб жо гӀадамазул цо харбалги гаргарги бакараб мехалъ, дица гъов ахӀана, гъове именно гьелъул хӀакъалъулъги, цинги гьединго росулъги цоги-цогидал проблемазул бицине ахӀана дица гъов. Гъос абуна, цевесеб къоялъги вачӀана гъов, щиб бицине бугели хал гьабизе. Гъос абуна, гьеб кагъат бахъарав чиги тӀоцебе гьеб жо жинда къан букӀанила, цоясда какил гӀужал къанила устарас, цоясда хвел-хвалалъул гӀадат хвезабизе къанила, цоясда цояб къанила, жинда тӀакъан букӀанила хвел-хвалалъул гӀадат хвезабизеха. Гъолда хурхарал шаргӀалъул хӀукмаби тӀахьадаса ралагьизе. Жо Махачкалалда цинги дора гьанир ругел лъикӀа-лъикӀал гӀалимзабазухъе сверанила жо. Суалалги поднимать гьарунила, жиб-жиб суалалъе тӀахьадаса хӀужабиги ралагьанила, гьагъалги росун вилълъанила муфтиясухъ. Бихьанила гъосда, гьале дица гьаб жиб-жиб тӀехьалдеги балагьун, цинги гӀалимзабазухъе сверун, гьале гьаб жо хъвана. Гьаб жо бегьиладайилан гьикъана гъосда. Гъос цӀализе цӀалун абунила гьаб кутакалда къвакӀизабун бугин, гьаб жо нилъер чагӀаца гьабуларин. ШаргӀалда бакьулъа жо гьаб батаниги, нилъер чагӀаца гьеб жо гьабуларин. Гьелде щвараб гӀакълуги лъайги таваккалги нилъер чагӀазул гьечӀин. КӀиабизе гьаб жо цо дагьаб бигьа гьабизейин витӀана жох. КӀиабизеги сверанила гӀалимзабазухъ, тӀахьадеги балагьун, цо дагьаб нух бугев аласан гъозие нухал гьарунила тӀахьада хъвараб бакӀаласанха, бигьалъаби гьарунила гъозиеха. КӀиабизеги вилълъанила устарасухъе. Гъос абунила гьебги къвакӀун бугин. Дица гьикъулев вукӀана гъосда къвакӀунилан щиб жо ине букӀарайилан мух. Гъос абуна, гъова букӀанила, гъова пунктал рукӀанила, магӀирукъ ваще зигараялъ руччаби инегӀаги унгейила хъван букӀанила тӀахьада. Гьанже бегьулеб цо нух кьурав, кигӀан загӀипаб батаниги нух кьураб бакӀалдеги бачун, хъвазе кканила магӀирукъо щиб гъов зигаралъ ине бегьила, цинги гьебаалда чагӀазда зигарага гьабизе бегьилайил абураб жо, росу тун къватӀи ине ругонани, махӀрамияв цадахъ вукӀине ккела абураб пункт хъвазе кканила гьебмехалъ. Гьанже тӀубанго гьукъун букӀанила гъов. Гьанже лъаб абизеги витӀанин жо гъос, жеги бигьа гьабейин абун. Лъаб абизеги витлъун бигьа гьабунила, рес бугеб бакӀалде, шаргӀалъул гӀорхъодеги бачун, гьагъаласа къватӀи борчӀанани, исламаласа къватӀи унеб бакӀалде гӀодоб бачараб жо бугилеб. Гьедин бачун хъвараб жо бугилеб. Гьанже гьеб жойила, цинги гьудаса гьаниса гӀадамаца рицунел жалги гьадингоса харбал ругила. Гьаб жо лъабабго нухалъ устарги курсе гьавун хъвараб жоги бугила. Ахиралдаги гӀалимзабиги данде гьарун, гӀалимзабазда гьоркьоги лъун гъозги тасдикъ гьавун левх. Гьанже гьеб тасдикъ гьабураб жо гьеб буго шаргӀалъул хӀукму ккола гъовх. ГьанжелъизегӀан щай букӀарабил абураб жо, гьеб жо суал гуро. Гьаб коммунизман бугеб заманаялъ нилъеда лъала, нилъеца щиб жо гьабулеб букӀараб хварасда хадуги, какалдаги. Нилъеца абунани, гъо коммунистав заман гьабизе кколеб букӀичӀо, жужахъа щай гьабизе кколеб бугинав? Гъо мехалъ вукӀичӀищ Аллагь? Гъо мехалъ букӀичӀищ исламияб дин? Гъо мехалъ букӀичӀищ дин гьабулел чагӀи рукӀана? Нилъеца щай гьабулеб букӀичӀо? Нилъеца гъолдаги долдаги борцанани, цинги нилъеда нилъер бичӀчӀунгутӀиялъ, нилъер хадугъунгутӀиялъ нилъ мекъи кколеб бакӀ. Гьанже лъицали щвали устарас гьабун бугила. Мисалалъе, Бакълъула КӀудияс гьабун бугила, ГӀабдулвагьаб МухӀаммадца гьабун бугила абун букӀана нижер чагӀаца абулеб жо. Гьанже Бакълъула КӀудияв цевеса араб мехалъ гурого, нахъа вичияс жо гьабизе рес гьечӀоха. Гьеб жо Бакълъула КӀудияс гьабулеб жо кколароха. ГӀабдулвагьаб МухӀаммад цевеса араб мехалъ гурого, нахъа руччагӀаца жо гьабизе рес букӀунаро, цинги гьес гьабураб жолъун рикӀкӀунаро. Гьев разиялъунги рикӀкӀунаро гьевха. Амма садакъа гьабейин абун абулеб букӀана, садакъа гьабейин абулеб букӀана, чӀаго гьабейин абулеб букӀана. Гьанже аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, цинги хварав чи гӀоралъ хъамун инев чи гӀадин вукӀуна. Гьев чи валагьун вукӀуна жинда хадув гьабулеб садакъаялде, жинда хадув гьабулеб дугӀаялде, цинги жиндир гӀагарав чияс, эбел-инсуца, гьудул-гьалмагъас, хъизан-лъималаца гьабураб дугӀа, жинда ракӀ гурхӀарав чияс гьабураб дугӀа. Гьеб жо гьесие бокьула, дуниялги, дуниялалъ жанибщинаб лъикӀаб жоялдасаги гьесие гьеб цохӀо дугӀа бокьулин хъван буго аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Гьанже садакъа гьабейил абураб рагӀиялъул магӀна кколаро, нилъеца рокъосан расход дандеги бакӀан расход гьабейил абураб жо гуро гьеб. Цинги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Куллу магӀруфин садакъа». Кинабниги лъикӀаб, лъикӀлъиинав нилъеца абулебщинаб жо садакъа буго. Берцинаб рагӀи садакъа буго. Кинабниги инсанасдасан цогиясде хайир бахунеб берцинаб рагӀи букӀа, гьабулеб лъикӀлъи букӀа, бокьараб жо букӀа, гьеб жо садакъа кколаха. Нилъеца бачунаго именно гьадаб рокъоса гьабулеб расходалде. Гьеб жоялда абуларо садакъа цохӀо. Гьанже суал бачӀунеб буго. Нилъеца гьабулебщинаб жо гьабизе кколаха, нилъеца шаргӀалда рекъон. ШаргӀ нилъехъе бачӀарав чи вуго Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, чан оц хъура хадуб? Варани чан хъура хадуб? Чан чиясе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хвараб мехалъ пахъухъ кьура дол чагӀаца? Чан чияс цинги гӀарцула садакъа гьабура аварагас заманаялъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чи хвараб мехалъ? Суал бачӀине буго. Нужеца аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хвелалъул бакӀалда, хъвараб бакӀалдаса гъоркье цӀале, магӀлум мацӀалда ругел тӀахьазда буго гьеб. Гьеб бакӀалда аварагас жинда хадув гъурущ хвезабун бугищали балагье, гьагъавали нилъее шаргӀ лъурав чи. БукӀарабани лъикӀаб жо. Аварагас цо гъурущ гӀаги нилъее гьединан гьабизеги гьабун, нилъеца мисал босизе жо толар течӀо букӀунароан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. АсхӀабзабаца гьабунилан киб бугеб? Гъол рес гьечӀищ гьайищ рукӀарал? ГӀусман асхӀаб, ГӀабдуррахӀман бин ГӀавф, аварагасул чӀахӀи-чӀахӀиял асхӀабзаби, гьединго Абу Бакар асхӀаб, гьел рес гьечӀищ гьайищ рукӀарал? Гьел рукӀана бечедал чагӀи. Цинги бечедал рукӀананиги, гъоз лишний раз цониги гъурущ расход гьабичӀо аварагасе гъазаваталъе, цинги гьединго цоги аварагасе къо ккараб бакӀалде хвезабуна гьез. ГӀусман асхӀабас 1000 вараниги, вараниял тӀадвищинаб къайги аварагас цо гъазаваталда, цинги ярагъ босизе гӀарац къораб бугилан абураб мехалъ, гьадаб караван букӀунарищ, гьадаб даран-базаралъ, бизнесалъ араб, 1000 варани, дагьа-макъа жойищ бугеб? Дица гьаб переводить гьабун, 150 миллион гъурущ ккола, примерно. Гьанже балагье нуж. Гьебщинаб жо ГӀусман асхӀабас бачӀинаго аварагас хутӀлъун, гьале гьаб жоялъул бетӀергьан мун вуго, дуца бокьараб гьабе. Гьагъале садакъа. Жакъа нилъеца гьарулел жал, садакъайилан цӀарги лъун нилъеца гьарулел жал гӀадатал руго. Нилъее бокьаниги буго, бокьичӀониги буго. ГӀадат дин кколаро. Нилъеда лъала имам Гъази МухӀаммадица тӀоцебе шархӀ лъолеб мехалъ, жиндирго росулъан гӀадатал хвезаризе байбихьан. Гьесда хадуб Шамил имамасги хвезаризе байбихьан, ХӀамзат имамасги хвезаризе байбихьан. Щайго хвезавулев вугев? Щайгурого, гӀадаталде абула бидгӀайилавун. БидгӀайилавураб жо ккола аварагасул нух чӀунтизавулеб жо. Аварагас гьадин гьабураб жо, гьалда параллельно гьалъул къуваталда хӀалтӀулеб жо букӀуна гӀадат. Гьагъаб гӀадат хӀалтӀулеб бугогӀан замана шаргӀалъул нух хӀалтӀуларо, гьеб жо нилъеда лъан букӀине ккола. Гьелъие гӀоло буго дица авалал цӀалараб хӀадис, аварагас саллаллагьу тагӀала вассалам абураб: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддини ва юлгьимгьу рушдагьу». Аллагьасе цо лагъ витӀун ккезе бокьанани, Аллагь гурхӀанани цо чиясда, Аллагьас гьев чиясда диналъулъ бичӀчӀи кьола, диналъ абулеб жо бичӀчӀизабула, гъосда гъос къабул гьабизе тӀамулаго, данде кӀалъазе виччаларо. Гьесда рекӀелъе битӀараб жоги рехула. Валлагь, гьас абулеб жоги битӀараб буго, гьаб жо дица къабул гьабизе ккола абун ккола гъос ракӀалда. Гьанже гьеб пахъухъ щайила биччаларейил абураб суал гӀарз буго, ва сагӀатги буго гъора цо-цо гьеб пахъухъ щай биччаларейил абурал чагӀи, нужерги ратула гьелха. Щай мадугьалихъ вугев алда гьедин гьечӀо букӀунаро гьевха. Гьарулел жал цоцазда релълъарал рукӀуна, цинги гӀадатал аскӀор ругел росабазулха. Пахъухъ щайила биччаларейилан. Гьанже пахъухъалъул хӀакъикъат цӀехана гьевха. Гьебги гъо Магьдица бицана гъов вачӀараб мехалъ. Гьебила хӀакъикъаталда тӀахьада хъван бугила пахъухъалъ. Именно пахъухъ щайда умумуца гьабулеб букӀанайилан абураб суал букӀанила. Пахъухъ гьабулеб букӀун бугила, именно гьеб пахъухъалъ пашманлъарал ракӀал рохизарулела. Пашманлъарал, ай, хвел тӀаде бачӀун пашманлъарал чагӀазе пахъухъ кьунани, гьагъалъ гьазул ракӀал цӀилъизарулела, рохизарулела, пашманлъи тӀаса инабулела. Нилъер ки сунде сверун бугеб гъоб? Умумуца кьолеб букӀун буго пахъухъ гьабизеги гьабун хвел ккара агьлуялъе. Жакъа нилъеца хвел ккара агьлу тӀамулел руго, гӀорцӀарал нилъее пахъухъ гьабизе. Гьеб жо кина рамкабазда жанив унеб? Цинги балагье нилъ. Гьеб жо гьединал, мисалалъе, гӀаксалда ккун бугеб мехалъ, гьеб жо гӀаксалда буго, гьеб жо битӀизабейилан абураб мехалъ, хехеде кӀанцӀулел руго нилъ. Цониги чи щай унаре, хвалил рокъове квенги босун, цинги гьединго пахъухъги босун, гьединго цогидаб жо, гӀарацги босун, щай унаре гъозе садакъа гьабизе? Я. Гьабулин абун нужеца абунани, гьабуларо гьеб. Гьабула цоясги кӀигояс, цо гӀагарлъиял чагӀаца, цогияц гьабули. Гьанже, жакъа мисалалъе, дир бугонани, оца ругонани, гъо хвел ккарав чияс мала дуе дица садакъаде оц кьолеб бугин, цониги чияс кьоли, кьоларо. Нилъеца тӀаса чӀаго гъовги тун, тӀаса цӀоко бахъула гъозас. Гьанже гъол расходал гьаризе гъолги тӀамула, нилъ баракъат гъозул гьанги кванала, гъоваса босараб пахъухъги кванала, гъолъул ккара расходал, гъолъул ккара налъаби рецӀулел, гъо хвел ккара агьлуги букӀуна, гъора ругел бесдалги рукӀуна, гъора къоролъудеги чӀужуги йикӀуна, нилъ рахӀаталда лъикӀ, нормальный хӀалалъ гьал чагӀаца хвелги букъана, цинги гьай гӀаданги сиратги бахун дуехун йорчӀана, гьанже кинаб жо нормальный кканил абураб пикриялда нилъги рукӀуна, хӀакъикъат кин бугел нилъеде лъаларо. Суал буго. Суал буго, гъо васияталда хъван батанани, васияталда хъван батанани, жинда хадуб пахъухъги гьабе, жинда хадуб оцги хъве, жинда хадуб пулан жо гьабилин хъван батана, гьабилищ гьеб жо васияталда вугев чияс, гьабиларищ? Суал буго. Нилъеда абулелъул, васияталда хъвараб жо тӀубазабизе тӀадаб буго, шаргӀалдаги гьедин буго. ТӀадаб бугилан. Гьанже гьаб гьукъулеб буго, гьабизе ккани щиб гьабилеб? Гьанже гъоба хъвалеб буго, Ибну ХӀажарил абулеб буго, абун буго нилъер мазгьабалда вугев кӀудияв имам. Гьес хъвалеб буго, васияталда чияс, холев чияс васияталда хъван батанани, пуланаб жо жинда хадуб гьабейин, квен-тӀехалъул гьаб добил абун хъвалеб буго гъос. Гьаб жо гьабейин хъван батананила васияталда. Васияталда тӀад вугев чиясе, дун васияталда тӀад вугев билълъанхъизавулев чи дун вугонани, дир ихтияр буго гьеб жеги лъикӀаб бакӀалде буссинабизе. Гьесие расги мунагьги букӀунароилан хъвалев Ибну ХӀажарас. Щайила хъвали, гӀилла хъвалеб буго гъос. Гъов хвел тӀаде бачӀинегӀан, гьагъав чиясда ракӀалде ккун букӀана бикьараб хӀакъукъал жо хвасар гьавулин абун. КӀалдиса рухӀ ун хадуб, гъосда хӀакъикъатги бичӀчӀараб, гъовги положениеги бихьараб, гъова хадуб цебе бачӀунеб жо кинаб къагӀидалъ бачӀунебали гъосда бихьараб мехалъ, дов тӀахьазда рекъон, аварагасул хӀадисалда рекъон гурого бачӀунеб гьечӀолъи гъосда бихьараб мехалъ, Гъо чияс абизе букӀанила, гъосие Аллагьас рухӀ кьун букӀарабани, нужеца гьеб квен-тӀехалъул жо гьабуге дида хадуб, дида хадуб битлъанхъулеб садакъа, дие пайда бачӀунеб жо гьабе дида хадуб или абизе букӀанила гъосха. Гьанже нилъее, гьанже васияталда хъван буго гьабила абун тӀитӀирун чӀезе гьабсагӀат рес гьечӀо. Гьале гьабсагӀаталда нужедаги абулеб буго, васиятал хисизаризе ккола. Васиятал хисизаре. Яги васият хъван ахиралда хъвай. Гьале гьаб идаралдаса бачӀараб гьаб кагъаталда рекъон вукъе дунин абун. Ва до Харахьи росулъ. Харахьи росулъ вукӀана дун дибирлъунха, добаги букӀана гьебго проблема. Гьеб суалал дун гъой муфтияс гъой цо нухалъ ахӀана, кӀиго нуха дунго ана доб проблема бицине гъова. Гъос абуна, цинги гьеб жо мискинчиясул рокъоса щибниги жо унарехӀал гьабе. Кин гьабулеб мискинчиясул рокъоса унарехӀал? Мисалалъе, бечедас гьабуна, мискинас гьабичӀо толей гьечӀо. Щибха шаргӀалъ абулеб? ШаргӀалъ тӀадалъун бихьизабула бечедав чияс гьагъас гьарулел расходал гьукъизе, щай аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Вайлун лил гъанийи минал факъири». Бечедав чиясе жужахӀ буго мискинчи савалъун. Щай? Мискинчи, дица дирго ресалда рекъон расходал гьарун, гьав мискинчи тӀамиялъе гӀола гьав расходал гьаризе. Гъос гьаруге хайила абулун нилъеца. Вилълъахъа рихьизаре нужеца цониги чи, гьаба цо чияс гьабураб жо цогияс гьабуларе. Ругищ нилъеда гьоркьел чи? Дида жеги рихьичӀо гьел гьединал чи. Гьебго проблемаялъ цо моцӀалъ цере гъоре ун рукӀана гьадабго жамагӀаталъул чагӀи, гьебго гӀадатазул проблемаялъ ун рукӀана гъорех. Гъве арав чияс, дов нижехъа ХӀасаница абуна жо ахӀун рукӀана гъвех. Гъос абулеб буго, гъва ругел гъол чагӀада, гъо рачӀаралха, гъоб гӀадатал гьадин къвакӀизабулеб буго, цинги гьадинан, цинги гьаб щай хвезабулеб, гьаб претензия бугел чагӀиги ахӀун рукӀана гъорех. Гъозда абунила гъо муфтияс, гъоб тӀамачги бихьизабун, вилълъа бихьизабе гьаб жоялда шаргӀалдаса бахъараб бегьуларе, бажаруларе, лъугьунаре жо бихьизабе нужеца дида цебе лъугьуна гъоздахъ. ГьечӀин абунила. Гьениб щибниги шаргӀалдаса бахъараб я билълъунареб жо гьечӀин. Нужер сундасаха претензия бугеб? Претензия сундаха бугила абунила. Гьелдаса хадуб абуна, кваназе рилълъараб алда абуна гъос. Жинца гьалейила лъималги хъизамги, жинца гьазда абун бугила, гьале гьаб тӀамачалда рекъон вукъин жуйила абун. Гьабаалда хъвараб жоялда рекъон вукъе дун. Гьедин лъазабун бугила жинца гьазда. Гьалейила гьа жиндир ясалъул вакьад вугилан абун вихьизавуна аскӀов цо чих. Гьав чи лъикӀа ресалда вучиги вугила гьав. Гьикъила гьев чиясда дуца эмен кин вукъаравилан абун. Гъос абунила гъов чиясха, жинца гьале гьаб тӀамачалда хъвараб жоялда рекъон вукъанилев. Гьанже жакъа нилъее гьеб жо бокъонгутӀизе кканани, гьеб нилъеда гьеб муфтиясги гьабулеб бугеб гьелда гӀамал, цогияцги гьабулеб бугеб, нилъее гьелда гӀамал гьабунгутӀизе ккани, нилъ цинги зодаса рачӀарал чагӀи гуро. Нилъеда нилъер жагьиллъи лъазе ккола. ГӀалимзаби, гӀалимзабида нахърилълъине ккола. Цониги гӀалимчиясда гьикъе, дуца кин хвел букъизе бугеб, мунго хвараб мехалъ дуца васиятал кин хъвазе бугилан гьикъе нужеца, лъазе бокьун батани хӀакъикъат. Гьанже Магьди, гьаниб суал руха, Магьди ХӀажи гӀенеккана, гьес абичӀо чӀван къотӀун, я гьабе чӀван къотӀун, я гьабе хвараб къоялъ хадуб жо гьабугеян. Абуна гъос чӀван къотӀун гьеб жо, щай нужеца гьабулеб абичӀин абун. Гьабугейилан абуна гъос. Гьаб тӀамачалда рекъон гьабейилан абуна гъос. Гьаб жо гъваса бачӀараб жоги бугила. Устарас абураб жо, устарас абураб жо, намёк гьабураб, ишара гьабураб жо тӀадалъун, парслъун тӀобитӀизе кколеб мехалъила муридас. Жакъа устарас абураб жо, устар курсеги вугев, гьес гьабейилан абураб жо гьабичӀого тезе ккана, нилъ сунде кколел лъазе кколилан абуна гъос. Гьениб бачӀана суал. Нужеца абулеб билълъанхъизабин абичӀин гьабаалда хъвараб жо, чӀван къотӀун абичӀин абун. Гьагъа бачӀана, жодор ругила 50 чи. Жодойила дуца гьенисан гъве идаралдеги ун бегьуларищила гьеб цо пахъухъаги бикьизе ихтияр кьезе, нужеда рагӀичӀищ гьеб суал? Гьебаалда абуна гьес. Нужеца балагьейила нуж. Гьабаалда нужеца жо тӀамулев вугила, гьаб бищун минимум, ай, гьалдаса къотӀихун анани, исламалдаса къотӀихун уни хӀалалъ хъвараб тӀамачги босун, нужеца жо витӀизехъин вугила идараялде, жодее пахъухъ бикьизе ихтияр кьейилан. ШаргӀалдаса бахъараб жо гьаризе нужеца жо витӀизехъин вугила идаралде. Гьеб жо сунда релълъараб жо вугилан гъос. Гьебаалда хадуб камера свинабейилан, камера свинабуна гъос. Камералда гьечӀо гъоз абиз. ГьасагӀат дица бицинехъин вужо. Нужедайила гъо гено, гъо СагӀид-афандиги вачӀун, гъова букӀара данделъи бихьанищила гъол генделил чагӀазулги СагӀид-афандиясул. ДандчӀвай бихьанищин нужеда, 96-голалъ букӀараб жо буго гьеб. Бихьанин абуна гӀадамаз. Бихьанила гьеб. Гьабаалда щибила устарас жиндихъго гӀенеккичӀеб мехалъ Гендерида абураб. Гендерида абуна, нуж гӀурулъе кӀанцӀаниги жиндие къварилъи гьечӀо, генал, нужер. Бокьараб гьабейилан квер хьвагьун танила, кверги нахъе босун, балагьиги нахъе босун, жалго танила, жакъа балагьейила нуж, гьелдаса нахъе гьел чагӀатӀа щиб къочӀун бугел балагьейила нуж. Нужеда ккун батананила, гьани устарги вахъанин, гьани гӀалимзабиги рахъанин абун, гьелтӀе надеяться гьарун нуж гаргадулел ратанани, нужер иш битӀун кколарин лъазабуна гъос нижер жамагӀат. Гьас щалила суалал рачӀин ругеан цере. Нужеца абулев гьабейин абичӀилавун. Хварав чиясда хадуб, жиндир малалъул лъабго бутӀа гьабун, цо бутӀа гурони гьабизе бегьичӀони, хутӀараб бутӀа ирсилазе кьечӀого тезе бегьулищ, мунагь кколищ? Ккола. Одна третья часть. Мисалалъе, жакъа дир ихтияралда буго, цохӀо гӀарац гуро гьениб ирсилазеги хварасда хадуги бикьулеб жо. Мисалалъе, дун хвараб мехалъ, дир бугебщинаб, дун бетӀергьанас щинаб жо бикьула лъабиде. Гъолъул лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа дида хадуб гьабизе хутӀула, кӀиго бутӀа ирсилазда хурхун. Жакъа дица 100 000 гъурущ танани дун вукъизейилавун. Гьаб гӀарацги бикьула лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа гуро дие хадуб бегьуларо, дица кигӀан цӀакъ ва васияталда хъван бугони, гьаб нусаго дие хадуб хвезабейилавун. Щай, дир кӀалица рухӀ араб мехалъ ирсалда хурхуна гъоб кӀиго бутӀа. Гьанже гьеб нахъе бугеб кӀиго бутӀа ирсилазе кьечӀого тезе бегьуларо. Дов ГӀусман-хӀажияс, Къелеса ГӀусман-хӀажияс, дов Аюбин абун дозул дова вугев дибирасул эбел хвараб мехалъ, гьаб кӀалдиса рухӀ араб сагӀат вачӀинеги вачӀун ирс бикьун бугоцин. Ай, хварай гӀаданалъе кколеб цо бутӀаги батӀа гьабун буго, ирсилазе кколебги батӀа гьабун буго. Гьанже хадуб нахъе хутӀараб жо, нухалъеги, мадрасаялдеги, цинги цо кӀиго лъабавалде хвезабун буго, хадуб гьабун гьечӀо щибниги жо. Гьанже балагьеха нилъ. Къелеса ГӀусман ГьитӀиниб-Гьикъин гӀалимчийищ вугев? Гьанже гьеб ирсилазе кьечӀого тезе бегьуларо. Гьабаалдаго лъазе кколеб жо буго. Санаде рахинчӀел, балугълъиялде рахинчӀел, 14 сон бачӀел лъимал жанир ругел хъизан рукъалда жанисан чи хванани, гьагъал бесдалазда хурхунеб боцӀиялъул гьагъаб хадуб хвезабизе бегьуларо нилъеца, гьагъал лъимал разилъаниги бегьуларо. Щай, гъол гӀисинал чагӀи руго, шаргӀалъ гъозул къабул, гъоз абулеб жо къабул гьабуларо. Гъоз санаде рахинчӀел ругиланги абун. Гьанже нилъер къагӀида щиб бугеб? ШаргӀалдаса щай гъоб нилъеца гьабулеб жо бахъаралъун бугеб? КигӀан нилъеца бегьулеб садакъа гьабулеб бугониги, нилъеца гьабулеб буго хӀарамаб къагӀидаяб садакъа. Кин? Жакъа дун хвараб мехалъ, дица нахъе тараб гӀарацги боцӀи кинабниги жо бикьулеб буха, лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа гуро дида хадуб гьабизе хутӀулеб гьечӀо. Нилъеца щиб гьабулеб бугеб? Гьасул нахъе лъураб гӀарац, дир нахъе лъураб гӀарацги босун, дир гъо васияталда вичи векерун хӀебдеги ун, гъваса босун конфеталги, печеньебиги, чакарги босун, эхедеги вачӀун бикьулеб буго. Ирс бикьизе кколари. Гьагъав чияс гъове босун ара гӀарацал гъорлъ гьечӀищ? Гьагъаб, мисалалъе, дир хварав чиясулги, нахъа ругел ирсилазулги, бесдалал ратани гьезулги бутӀа гьечӀищ гьагъаб жоялда гъорлъ? Нилъеца гъолъул халги гьабичӀо, гъореги рекерун, расходалги гьарун, цинги тӀовитӀула гъо чи. Гъо ирсилав рази вугищали цӀехоларо, санаде рахараб, балугълъиялде рахараб ратани. Гьебищ бегьулеб шаргӀалда? Ирсилавги разилъичӀого, ракӀ-ракӀалъ ирсилавги разилъичӀого, гьагъо ирсилавги хӀажалъиялда вукӀун, мисалалъе, мина балев чи вуго. Жакъа, мисалалъе, мина балев вугев дие, инсул дие щвезе кколеб, мисалалъе, 100 000 гъурущ бикьана, 33 000 гъурущ теха, мисал, нахъа вугел лъималазе теха, бокьараб ситуациялда рекъон букӀуна, чи хварав чиясул нахъе ругел чагӀазда рекъон. Теха цо 10 000 гъурущ. Дие щолеб, ирсиласе щолеб жо. Дие мина гьабизе гӀарац балагьулев дун вуго, гьадинго хӀажалъицин гьечӀеб садакъабиги гьарун, гӀорцӀарал гӀадамалги кваназарун, дие щвезе кколеб букӀараб бутӀа дихъа бахъулеб буго. Гьеб жо кинаб рамкалъ жаниб уни? Хадуги буго цоги суал. МагӀарукъое масала дун инчӀо, къаде хӀалтӀуда йикӀун, къаси росасги йиччачӀо, цо зигарабазе гурого щвечӀо. Амма лъабго сордоялъ цогиги руччаби ун руго гьенирех. Гьанже гьал хваразул чагӀада ракӀалде ккезехъин буго, гьавале как раз гӀадамада ракӀалде ккезехъин буго щибилавун, дун ячӀинчӀогойилавун. Щай дир рос гӀин тӀамулей дибирасухъ, росас, цогидаз риччалел руччаби. Дур росас шаргӀалда дибирасухъги гӀенеккун, шаргӀалда рекъон рос хьвадунин абун, цинги гъол цоял хьвадулей гьечӀогойил абун дур рос гъозда нахъ вилълъине кколаро. Гъол рилълъине ккола гъо дибирасда нахъ. Дибир вуго битӀараб жо бицунев вугев чи, инихъе бачӀараб хӀукмуги гьабулев вугев чи. Гъосдаги нахъвилълъинчӀого, росулъуги гӀемерисеца гьабулеб бугин абун гьабулеб жо. Гьеб жоялъ нилъ битӀун вукӀунаро гьеб бакӀалда. Нилъ мекъи руго гьеб бакӀалда. Доб нилъеца рузман къоялда хӀукму букӀана, бихьинадаги абун букӀана, руччаби гъоб зикруялде риччаги маркӀачӀ кколеб ахӀаса хадуб. Ваще нилъеца вагӀза гьаниб дагьаб цеве бицанха, чӀужугӀадан росасул изну гьечӀо кинаб бегьуларо. Гьанде бала, гъобаги бицун, гъоб бихьинаца абун гьечӀо нужеда, щвезабун гьечӀо нужехъе. Цоялъухъе щвезабун буго, хутӀарахъе щун гьечӀо. Гьанже гъоза буго гъолъул гӀай, гъозие буго гьелъул мунагь. Гьанже нужеда рагӀана, рагӀараб къоялъ нахъе нуж ине бегьула. Бакъанида, къалъида, зикру баче, бачин мунагь хъизилъа. Амма къасирун. Цоги буго, гьале цо лъабго суал худун буго, гӀагарлъи гӀилла гьечӀого барщизарурал данде тӀамурал чагӀазе щиб букӀунеб? Раскелъига иш букӀунаро гьезулха. ГӀагарлъи гӀилла гьечӀого барщизарурал чагӀазе дугӀа къабулал чагӀазда гьоркьоса рахъун вуго гьелха. Гьал хириял сардаца дугӀа киназулго къабул гьабула, лъил хутӀизегӀан, гӀагарлъи барщизабурал чагӀазул, гӀагарлъи къотӀизабурал чагӀазул, гьединго ракӀ квешал чагӀазул, гьединго гьекъолеб жоялда даимал чагӀазул, гьединго зинаялда даимал чагӀазул, гьединго гьаб сихӀру чагӀазул, гьагъал чагӀи рехсон вукӀуна аварагас, гьагъал чагӀи руго дугӀа къабул гьабуларел чагӀи. Къабулаб дугӀаялъул асар жодоеги щоларел чагӀи. Гьанже балагьеха, Аллагьас гьедигӀан хириял сардаца жодор гьарараб жо яги жо гьарарал чагӀазул дугӀаялда гъорлъе жал кколареб гӀан кӀудияб мунагь. Гьеб жо букӀине кканани, балагьеха, гьанже дица цӀалила эб хурхинавунани, цинги букӀуне кириялъ. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, жинца гьеб гӀагарлъиги хурхинабунани, гӀагарлъиги хурхинабунани, цинги гьел, дуе сиддикъуназдаса, ай бищун Аллагьасе гӀагарал гӀадамаздаса цеве ккезе дуе бокьананил абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «فصل من قطعك وأعط من حرمك واعف عمن ظلمك». Дуе бокьанани, сиддикъунал кколаха, бищун Аллагьасда жаниб аварагзабазда хадусеб даражаялъ чагӀи. Гьеб даражаялде нужее рахине бокьун батанани, гӀагарлъи гьоркьов къотӀара, ай дида барщарав чи дица рекъезаве, дие кьечӀев чи, ай дие садакъа бикьулеб мехалъ, дие цоги жо бикьулеб мехалъ, кьолеб мехалъ, дун гьоркьов тарав чи, именно гъосие кье дица. Гьединго дида зулму гьабурав чиясда тӀасаги лъугьа дун. Гьеле сиддикъуназда нахъ нилъ регӀизарулел жо. Гьанже дов Абу Язидил БастӀамийилан вуго, гьесул рагӀи батилин ккола дида. Гьанже цо устарасул рагӀи буго гъовха. ТӀахьада хъвараб жо буго, гьес абулеб буго, жинцайилаха Аллагьас метер шафагӀаталъе жиндие ихтияр кьунанила, жинца дуниялалъул рокъоб бищун жинда дандечӀарав, жив вокьулев вукӀинчӀев чи валагьизе вугила жинца жиндирго нафсги къинавун, гьев чияс гьабизе бугила жинца тӀоцебе кумек. Кири дагьаб жо букӀарани абилароан гъос. КӀиабилеб. Бокьила гъибаталъул хӀакъалъулъ цо кӀиго рагӀи абизе. Цин лъазе ккола гъибат сунда абулебали. Гъибат абула, нилъеца бугеб жо, стопроцентно цо чияс абураб жо, яги бугеб жо, нилъеца бициналда абулаха. Цо чиясулъ бугеб жо. Дица абунани, гьасул хъахӀила костюм бугин, гьас ретӀунин абураб жо ккола гъибат, гьасе гъо бокьичӀунани. Гьасе бокьанин кколаро. Я. Дун гьечӀеб бакӀалда. Гьав гьечӀеб бакӀалда дица абунани, дов гьасул бугеб хъахӀила костюм бихьанищин абун. Нагагь гьасда рагӀанани, гьасе бокьичӀонани, беццун абун букӀа дица гъоб. Дица гьавги веццун абе гьасул хъахӀила лъикӀаб костюм бугин абун. Гьагъаб жо щиб жоха, гьанже гьасда ретӀараб ретӀелалъул абураб жо, гьеле гьеб жоги гъибат ккола. Гьанже гьедин нилъеца бугеб жо бицин. Ай, бугеб, хӀакъикъаталда бугеб жо, багӀаралда багӀараб, чӀегӀералда чӀегӀераб, хъахӀалда хъахӀайин аби, гъо чиги аскӀов гьечӀеб бакӀалда. Гьеб жо ккола гъибат. Гъибат буго, цинги тӀахьазда хъвараб жоялда рекъон, 30 зинаялдаса заралалъул рахъалъ, мунагьалъул рахъалъ цӀикӀкӀараб буго гьеб. Зина бегьулин абураб жо гуро гъоб. Зина гьабурав чиясеги буго гьеб бицараб, гьеб нужеда бицун батила чанго нух. Амма гьеб 30 зинаялда бащадаб зарал исламалъул жамагӀаталъе гьабулеб жо буго гъибат. Гьанже балагьеха, жиндир эбелалда зина гьабиялдаса квешаб бугила гьеб диналъул вац, гьесие бокьараб жоялъун рехсейилан хъван буго тӀахьазда. Гьанже гӀемер жо матӀа бицине ккеларо, квешаб букӀин лъарай гӀелахъе. Гьанже щибго гӀилла гьечӀого, чидада рихунеб жо абурав чиясда щиб абизе кколеб? Гьеб жо кколаха гъибат. Гьеб жо ккола мацӀ. МацӀалъул хӀакъалъулъ абилеб дица нужеда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «لا يسعى بين الناس إلا ولد بغي». ГӀадамазда гьоркьоб гьас абураб жо абухъе досухъе щвезабуларо, мацӀил абулеб жо кколаха. Гьас абичӀеб жо дова бицин гуро. Гьеб жо ккола гьересиги, бугьтанги, мацӀги лъабаго жо уна гъола гъорлъ. Гьанже гьас абураб жо дица бицунеб буго гьасда. Гьас абухъе бицунеб буго, хӀарп хисизабичӀо, гьеб жо ккола мацӀ. Гьеб жо ккола мацӀ. Гьас абураб жо гьасухъе щвезаби. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нуж лъикӀ гӀенекке. ГӀадамазда гьоркьоб хьвадуларилаха жо бицун, гӀадамазда гьас бицараб жо дове щвезабун гӀадан хьвадуларо, бицунаро, зинадукьа лъугьарав чияс гурого. ХӀалалаб магьари гьечӀого данделъарал чагӀазда гьоркьосан лъугьарал лъимералъ гурого, гьеб гӀадамазда гьоркьоб мацӀ гьабизе рес букӀунарилан хъвалеб буго. Гьаб жо дир рагӀи гуро, аварагасул рагӀи буго. Гьанже яги хадуб хъвалеб буго, яги гьеб магьариялда гьоркьоб букӀине кколеб магьари щвечӀев чи. Магьари щвечӀев кинав вукӀунев? Магьари лъолаго жиндир магьариялъул жагъаллъи ккарав чиниги вукӀуна гьагъав зина гьабулев чи, мацӀ гьабулев чи. Гьанже хадуб цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀадамазда гьоркьоб мацӀ гьабун хьвадулев чи, гьев чи вуго хӀалалаб гуреб, цинги магьариялдасан, ай магьари лъечӀого гьавурав чи вуго гьев. Ай зинадукьан лъугьарав чи вугилан абулев вуго. Гьанже балагьеха, гьанже гьаб жоялъе хӀинкъизе ккеларин нилъ, цо жо бицунеб мехалъ. Ай бугеб жо нилъеца бицунеб бугонани, жинца бугеб жо бицунеб бугин абула чияс. Бугеб жо бицин ккола гъибат чиял хӀакъалъулъ. Бугеб жо абураб жо довехун щвезаби ккола мацӀ, цинги цохӀо мунагь хутӀуларо, лъугьунаро гъоба. МацӀги лъугьуна гъоба, гъибатги лъугьуна гъоба, гьереси тӀаде жумаватан гьересиги лъугьуна гъоба, бугьтанги лъугьуна цохӀо жоялъ. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, битӀараб жо битӀаралъунги бихьизе, мекъа мекъалъунги бихьизе. Аллагьас нилъ киналго битӀараб нухде тӀоритӀеги. Вассаламу гӀалайкум. Гьаниб цо искъатӀалъул суал бачӀун буго. ИскъатӀ абула гъоде, исхӀатӀ гуро, искъатӀ. Къаф буго баха. ИскъатӀалъул хӀукму бице, 20-30 000 гъурущ бахъизе бегьулищ, хун хадубищ ва бахъулеха? ИскъатӀ, хун хадубищ искъатӀ бахъилеб, хвелевде бегьулищ? Хвелевде бегьуларо. ИскъатӀ бахъула хвараб мехалъ. Гьеб искъатӀалъе гӀемер бихьизе гьабурагӀан гӀарац лъикӀ буго. Щайгурелъул как буго тӀоцебесеб нилъеда цӀехезе бугеб жо къиямасеб къоялъ. ИскъатӀалъул магӀна ккола тӀаса ккезе гьаби. Гъоб тӀаса ккезе гьабулин чӀван къотӀин абураб магӀна гуро. Абу ХӀанифа имамасул мазгьабалда бугеб хӀукму буго, гъоде кӀудияб хьулги букӀуна Аллагьасдеха. Гьелде божизеги божун, как тезеги телищха гӀакълу бугев чияс? Гьаб буго цо рорчӀизе бугеб бакӀ, нагагь цо гъодинан хутӀанани, бокьун танани гуро, нагагь хутӀун батани, хутӀулелъулха как, яги мекъи бан батула тӀубар гӀумруялъ как. Батуларищха? ТӀубар гӀумруялъ мекъи бан батула как, лъачӀогон гъоб, дие умумуца малъараб жо гӀолинги абун чӀолелъулха гӀемерисел. Дибирас имамас аскӀор унаро как битӀизабизе. Дие гӀун буго дир эбел-инсуца малъараб жоинги абун чӀола. Хадуб цӀехараб мехалъ цо рукну кам батула гьоркьоса. Как бегьун батуларо цинги гӀумруялъ гъосул. Гьел цинги цӀикӀкӀун бихьизабурагӀан лъикӀ буго искъатӀалъе. Дагь батанани цӀикӀкӀун сверизе гьабула, хабаб цӀикӀкӀун чазда гьоркьоб, яги кӀиго-лъабго нухалъ сверизе гьабула, гьаб искъатӀ гьаби кутакалда лъикӀаб жо буго. РорчӀизе хьул бугеб жо буго гьаб. Гьанже гьаниб цо гьадинаб суал буго. Дица кепки щвана алъул, Дагъистаналда цого гӀадатал ругелъул, лезгиназул, даргиназул, лъарагӀазул, щай гьал гӀадатал хвезарун гьечӀел нилъер магӀарулазул гурони? Гьаб хӀакъикъаталда нилъ рохизе кколеб жо гьаб. Гьаб жо нилъ рохизе кколеб жо, нилъер магӀарулазул гьал хвезарул рукӀин. Гьаб щинаб жо бицана бичӀчӀи, шаргӀалдаса бахъараб жо бугищи баги? ГьечӀогури. Гьаб уровеналде магӀарулал щун ругин, гъол цоял щун гьечӀин абураб магӀна кколалъул. БичӀчӀулеб буги, жеги как баларел лезгинал, за инеги ун гӀадатазул бицани вас щиб абилеб? Нуса тӀокӀа гьедина бугеха. Нилъее кӀудияб нигӀмат буго гьеб жо. АлхӀамдулиллагь. Гьелде щун руго нилъ гьабсагӀат. Гьаб шаригӀат бацӀцӀад гьабиялда щун руго нилъер ирга магӀарулазул. АлхӀамдулиллагь. Гьес ахирал цо дугӀа гьабила, иншаллагь рахман. Баркалла, салам, ХӀажи МухӀаммад Расул. Нужееги баркалла рацӀцӀалъухъ. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم وفقنا للحق حقا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل صالح يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك بما سألك من عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذك من عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النيران. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم تقبل منا بحرمة سر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.